Nyasae abasesenie abasani baito ba Yerusalemu. Iga iga abana bataracha tobwate our area senior assistant chief endugu yaito Mogesa naende ase eng'encho mwaye noo nse aria takobaarigania rende abakwane na kobaarigania ekero torenge togenderere ebipindi binde. Barache. much. Eh, wacha niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Eh, mimi ni naibu wa chief eneo hili. Karibuni wageni, tuko na furaha mpaka tunaombea hata wale wengine hawajafika wafike ili tujumuike pamoja. Thank you so much. God bless you. Kwa majina naitwa Peter Mugesa Kunyoria. Hii sub location inaitwa Mangere, kimkutana na ile ya ng'ambo inaitwa Bochichache location. Thank you. Karibu. Asanti abana muna bagokora iga ongo mwarika edoito arwa matangazo tosoe kipindi kende chikwaya bado ngotera turoje togocha korwa saa moja igo. Director. Ratena. Bono morisi ngocha korwara amatangaso. Morisi ngocha korwara amatangaso naye nkomwarika oyo ominto Jason korwa Ogembo, representative ya Ogembo ekiagera Ogembo mbaenda Nyaburumbasi, nabanteti ng'a ngotoma bare representative, otagotenena kwa niaba ya ekwaya otokwanie. Suka gocha nario orarekane is my brother. Nabakwanie mwensi naende mbuya more iga? Igo natomwa ase eng'encho twabwate chifunction ara kabere. Yatoka iga mbagoika bagenda asegete, igo ninche nacha more representative buna ekebago kiabo nimbwate iga iga. Tom Tom isinta my friend gaki otagotena igo otokorere iga koranche inchu gocha inchu gocha. Oyo nomomura one lakini oroche chimbuche buna amerire ong'etanirie. Happy Sabbath, Happy day, na inche tiga mbakwanie ase Omonene na bwakire buya. Tiga Nyasae atokonye ase rituko eri rigima, naende mbuya mono ase eng'encho yokomokorera twairwe ase eng'encho chingaki chiaerire. Eh, oyo oteneine aa my uncle naende mosigete na omwalimu are, nache agankonyera ekwaya gete, Igo ase ekwaya chiria agoteri, nonya tomaeti gotera, goika otere, nonya tomaeti gosumari, goika okore ki? Igo tiga Nyasae abakonye, tiga tobwaterane goika marogoba. Inche nkorokwa Thomas, tioisinta seito ng'umbu aria, konde ekanisa ya Church of God ere moino aa. Mbuya mono. Bono namwarike director yane Happiness Masese akwane kwa niaba ye choir ene volume yaito ya gatano. Just talk some things more oarike elder. Abana ba Nyasae abake na abanene nabakwanire mbuya more? Mbuya mono, Nyasae nomuya, nere otogerire twaikire rituko ria rero. Inche tingotwara amange, igo ndabaariganie mwensi chigwachwa ense mwaikire aiga, mbuya mono ase ogocha. Tiga tobe aiga, toigwe ng'a inka tore. Mbuya mono Murisi karibu. Chimasini echi chiaino buna intwe tobwate emioyo emebe nabo tokobatigera. Mbuya mono, chinsa echi nechi'amatangaso, konya natenenire aa nakaribisire chikwaya chionsi pi, bono abaminto mbare baiche amaega nainwe eigu namwa Nyasaye more. Nyamiobo STH achia onyoe tari ekerasi eki gekengete anga nabo tonyeroche. Ebwate ekegwanda egeke naki twachera iga iga ase esukuru ya Nyamiobo. Igo mbuya mono abageni baito mwakaribisirwe, tiga ngotosangirie rituko ria rero ekero tore mwa Nyasaye. Tindi koira chinsa chinyinge ekiagera tobwate emeroberio emenge. Itokore gotebigwa na pastor na happy sabbath, mbuya mono. Itokare gotebigwa na chinsa chia mogaso camp executive na abarisia abatang'ani bagende mang'ere bachie korora igoro ya ekambi. Egento kende ntomaete na omogaka Nuhu narware na na. Nasirete, igo tokoborigwa na eka kera ekanisa eru siringi elfu moja egere ase eng'encho yogochia kogora ebirogo ase ase eng'encho amatanga aya erabe next Friday. Naende tokare goteba na toinyore chisadaka chiaito, twarua ase engencho y'okomosesenia Nyasae, naende ase engencho totaete egasi yaye egenderere. Igo amatangaso aito nabo arameng'e igo, mbuya mono. Mono mbaria b'ekambi, moinyore moike mang'ere ma chinse chia mogaso, saa nane onusu. Tafadhali, na abarisi baane bare abarwaire ang'e babere, lakini naroro oyomo. Abarisi baane, mokango gocha iga iga. Naria abageni bararore ekere babwate kende bakoboria, abarisia bane bonsi pi, mokogenda ng'ora okaena na ebirema more. Abarisia bane, ndoche oyomo obokire. Mbuya mono, eo nkobaa baikwanere amarieta bwango bwango. Oyo ogakorokwa Hezron Nyabuto Rogoncho omorisia naende choir director korwa ekanisa Nyamiobo. Mbuya mono sana karibu abageni. Mbuya mono ase ogocha abageni, Jackson Masese Osiemo. Mbuya mono abageni baito karibu, chiase amarieta Rabani Ombasa, oyomo bwa abarisia Nyamioba. Amarieta na Elisabeti Kemunto Ombasa, omoraai, naende okobera ase abarisia. Naende tiga mbakwane bwakire buya, mbuya more mwensi, karakora ngoiga onye koigwete buya, onye koigwete bobe aye tokora iga tiga. Mbuya more, Nyasaye na omuya chingaki chionsi, togenderere kobwaterana inche Patrick Ogega. Eye nere etimu yane, omorisia oyomo nare otaiyo, okorokwa Tengea, nere yagenda Nyagitari, lakini twamosabeire amaya, mbuya mono. Ase ekwaya ya Nyamiobo, aba babere buna bare babwataine iga aba babere nabo batari gotera ase ekwaya, aba babere oyo na oyo. Mobasabere baye lakini aba bonsi pi, nabo bagotera ase ekwaya. Bono ekwaya yaito, ntobwate ebiongozi gaki, moche ekiagera baria barenge gochia kotayarisha esermon, inchuo ngonyabuta gocha, ebiongozi bia ekwaya ya Nyamiobo. Kamoranche bwango bwango gaki asore, nainwe ekero mwaigure ng'a eki baminto naki bono more iga, mokoenda ng'ora, torochi oria mpaka tara tararwa emete ime? Haya, inchuo okay. Aba nabwo abarai b'ekwaya ya Nyamiobo, eye ne evolume ya gatano togochia, in fact twanyekorete igoro bono moiso onde eh, Wednesday naye twa recorded, lakini chivolume nchire chinde twashutire nere eyemo totarashoot, lakini eye twanyeteba tochie goshutia amo na eywo ende ya kane. Mbakwekwanera amang'ana are amarieta abo. Abanakwaya bwakire buya mwensi? Karibu erieta nere ni Okindo. Motebi church chorus naende nkorabakonya ande ake iga. God is good and all the time. Aki mori goitaba mori gokwana morosete. Marieta erieta Happiness Masese edirector ye choir. Naende ng'irorere Hezron Nyabuto, echoir director, naboigo nkobatebia abageni baito bonsi pi, buna mokorogo inwe narorire omong'ina gete twamanyaine, aka nakumia ng'a ke, ine nabo tokoumerana, obosani obo mbori obuya bori, omong'ina oria bono twamanyaine ng'ai aratenene oria, oria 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 twakamanya eh bono nere oria, mbuya mono sana. Oyio twarabeire nere igo tomanyaine mpaka nakumia ng'a ke, na ng'aki agotoka aria. Karibu sana, mwensi abwo mwaikire, mumekaribishwa katika ibada yetu ya leo. Mbuya mono sana. Kobakwania mbuya more, inche ntenenerete ase ensemo ye abagaka babe smart, babeke chiuniform buya. Mbuya mono. Abana ba Nyasae, abake na abanene, naende nabakwanire eria kabere ng'a bwakire buya, lakini onye okoboko gokoyana, omanyete nkoro otari koyana bono iga. Nyasae nomuya, ee chikwaya chiaito karibu, rituko nario eri iga, oyo iga akorokwa Elisabeth Ombasa, gaki minus chibesa ebinto mbibe buya, gaki mogokwana, nonya mbwaria otabwati ebesa enke eri negenderere, inche bono ngotiri ne chibesa, ase chikwaya echi iga, yaani ase ekwaya yaito, nabo onde omogachi omoke namanya koira ase omogachi omonene. Happy Sabbath, Happy day, ase amarieta ankorokwa Violet Nyabigo, nde omosecretary bw'ekwaya. Mbarikiwe. Mbuya mono, nabakwanire mbuya more mwensi. Inche ase amarieta nkorokwa David Ogega Ndama, I'm the discipline master. Bw'ekwaya eye. Omwana oria one Betty mokangotenena ngokwania abageni. Eri nenyaroka yane, mbuya mono korwa Jerusalem, asanti sana. Okay, ng'ai arakwane, atokwanie, agokwa agosaluti iga. Asanti asanti karibu, asanti. Omwana oino nachete agatwarika lakini ekaba Jerusalem ntobwate edeni yaino enene bobe. Natwarigete lakini ekanyora tobwate eshughuli chinyinge. Hi judge, mbuya mono karibu abageni baito ase ogoika, inche ne ngokora ase ensemo ya spiritual leader ase ekwaya ya Nyamiobo. Amarieta Nesta Ondieki. Na inche nkorwa Kennedy Ondara, na inche noonde, noonde no igo ngoteria ekwaya eria ya Nyamiobo. Chikwaya nchire chiria chiang'akerete esimi chikonyorwa ase eng'encho barenge gokora esaba sukuru, Nyabisiongo ngocha bare, Getare ngocha bare, ria Riorang'i ngocha bare, echio nachio nanyora eripoti bagocha nonya mbere bagokora ngocha bare. Mbabwate na issue yarenge ekanisa igo ngokora bare. Igo twarenge kwarika ekwaya eria yatang'anete eye. Mokorogoinwa, mokorogoinwa inchuo ase ogotera, mokorogoinwa mobwati buna biyonge mwarike amahubiri. Mokorogoinwa gaki rende nainwe kumbe nabo mobwekaine nyamiobo ase okoimoka. Buyonge nabwo bwatang'anete aa, mokorogoinwa ba ba kabere. Bono mokorogoinwa mogotera, buyonge etere yarike Omorandi. Morandi ogokora chikwaye chionsi naende ngotera more, egere tochake omoyega oito bw'ogo gosangereria. Aa iga ase ekwaya eye omwana one naro, omwana one naro ng'ai agenda oroche? Eeh omwana oyo. Kanisa Abana baminto ase Kristo nabakwanire na mbuya more mwensi. Oyo neanko yane, inche ase erieta nkorokwa Ruth Kerubo, oyo Barongo, oyomwabo Barongo mwalimu. Eh, inche nare kobwatia Tereiti. Nere ore nkobwatia Samson Barongo, ee, Okindo nere omonene korwa o Samson korwa oyo. Moiso onde baria bachete nkaria omwana o step brother yaye nasirete noyo arenge ee. Naende gaki ki mogotera ki mokonya goetana momanye tore live, live stream. Mbuya mono. Chagueni ndugu leo lililo jema, maana dunia imefika ukingoni. Na ni sababu jamii ya Israeli ameamka kupigana na jamii ya Isaka. Chagueni ndugu leo lililo jema, maana dunia imefika ukingoni. Na ni sababu jamii ya Israeli ameamka kupigana na jamii ya Isaka. Ujambazi umezidi, hapa kulipuka, watu kuuawa kama hizi, wanaume ni wanyama, kudhulumu watoto wachanga, kina mama wasahau heshima yao, wasichana ni matatu, wavulana bila mwelekeo, wachanja twaziona dunia yaisha, ujambazi umezidi, hapa umezidi, mabomu kulipuka, watu kuuawa kama nzi. Wanaume ni wanyama, kudhulumu watoto wachanga, kina mama wasahau heshima yao. Wasichana ni matatu, wavulana bila mwelekeo, wajanja twaviona, dunia yaisha, ujambazi umezidi, mabomu kulipuka, watu kuuawa kama nzi. Wanaume ni wanyama, kudhulumu watoto wachanga, kina mama wasahau heshima yao. Wasichana ni matatu, wavulana bila mwelekeo, wajanja twaviona, dunia yaisha. Ndugu, sura yenu nzuri isiwadanganye, tume juu ya milima mwisho mpotee. Toeni mioyo yenu mje Bwana, mkamtendee yaliyo mema. Ndugu, sura yenu nzuri isiwadanganye, juu ya milima mwisho mpotee. Toeni mioyo yenu mje Bwana, mkamtendee yaliyo mema. Ujambazi umezidi, mabomu kulipuka, watu kuuawa kama nzi. Wanaume ni wanyama, kudhulumu watoto wachanga, kina mama wasahau heshima yao. Wasichana ni matatu, wavulana bila mwelekeo, wajanja twaviona, dunia yaisha, ujambazi umezidi, mabomu kulipuka, watu kuuawa kama nzi. Wanaume ni wanyama, kudhulumu watoto wachanga, kina mama wasahau heshima yao. Wasichana ni matatu, wavulana bila mwelekeo, wajanja twaviona, dunia yaisha, ujambazi umezidi, mabomu kulipuka, watu kuuawa kama nzi. Wanaume ni wanyama, kudhulumu watoto wachanga, kina mama wasahau heshima yao. Wasichana ni matatu, wavulana bila mwelekeo, wajanja twaviona, dunia yaisha. Kiba kibuyonge bagocha Mr. Ondara. Ondara ni jirani yaito gari nkora tokonya ari utagocha okwonya abanto ba Nyasaye iga goikaransa ogokwani weka iga. Ondara ni jirani yaito enyomba eywo. Mbuya mono abana ba Nyasaye nabakwaneri mbuya mare mwensi abare moyo nkwaniga mbuya mono twabakaribisire ase ekanisa ya Nyamiobe SDA Church iga iga bari bakorusa ito nkamate buna magokoro nobara mwane erinsari bono tweigwe ng'a na enyomba ya Nyasaye tore mbuya mono sana. Ondara naende akorokwa Ondara iga anyiberete erieta riaito. Tumekaribia kufunga historia ya dunia, yale yaliyotabiriwa yamekwisha timilika. Lakini kinachoshangaza tulio wana wa Mungu, hatuzisomi ishara wala hatuzitambui. Tumekaribia kufunga historia ya dunia, yale yaliyotabiriwa yamekwisha timilika. Lakini kinachoshangaza tulio wana wa Mungu, hatuzisomi ishara wala hatuzitambui. Mwisho wa maneno yote ni kuwa tumche Mungu na kushika amri zake, maana hukumu yaja. Kila tendo, kila neno, liwe jema au baya, litaletwa hukumuni. Ndugu, tutasimamaje? Mwisho wa maneno yote ni kuwa tumche Mungu na kushika amri zake, maana hukumu yaja. Kila tendo, kila neno, liwe jema au baya, litaletwa hukumuni. Ndugu, tutasimamaje? Heri wanaomcha Bwana na kusimama imara, ingawa pana dhoruba nayo mawimbi njiani. Heri wanaomtafuta kwa moyo wote, kwa kuwa hawataibika kamwe siku ile yake Bwana. Heri wanaomcha Bwana na kusimama imara, ingawa pana dhoruba nayo mawimbi njiani. Heri wanaomtafuta kwa moyo wote, kwa kuwa hawataibika kamwe siku ile yake Bwana. Mwisho wa maneno yote ni kuwa tumche Mungu na kushika amri zake, maana hukumu yaja. Kila tendo, kila neno, liwe jema au baya, litaletwa hukumuni. Ndugu, tutasimamaje? Mwisho wa maneno yote ni kuwa tumche Mungu na kushika amri zake, maana hukumu yaja. Kila tendo, kila neno, liwe jema au baya, litaletwa hukumuni. Ndugu, tutasimamaje? Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, siku ya giza jeusi, siku ya mawingu na giza, kwa wote wenye kiburi na watendao maovu, nitawateketeza. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, siku ya giza jeusi, siku ya mawingu na giza, kwa wote wenye kiburi na watendao maovu, nitawateketeza. Mwisho wa maneno yote ni kuwa tumche Mungu na kushika amri zake, maana hukumu yaja. Kila tendo, kila neno, liwe jema au baya, litaletwa hukumuni. Ndugu, tutasimamaje? Mwisho wa maneno yote ni kuwa tumche Mungu na kushika amri zake, maana Mwariganigwa mwensi ase eng'encho ye ibada y'rituko ria rero, tokororoke na ogotera okweng'e. Tokororoke na ogotera okweng'e. Totenene twensi amo, Bakanyasa omosesenia, bitongwa bi'ense mobake, mogando igoro mobake, Tata, Omwana, n'Omoika. Amen. Omochenu, omochenu Tata Nyasae, aye Nyasae gwatongete igoro na ense, na enyancha na ebiro bionsi. Mbuya mono ase inche mambia engiya gwatoretire ase ekanisa ya Nyamiobo, naende yaikire ensa ya bene bono gochia gokwana na abana bao. Otwebekere asore, aye bweka omonyene okwane nabarabwo, buna orarorere buya, ekiagera twasabire, inse eretera Omwana o Yeso Kristo oyio Omotoori oito. Toigore amariko amachenu korwa ase egetabu kia Hebrews 11 verses 7. Amariko amachenu iga akorwa korwa ase egetabu kia Abaibirania ikomi na kemo ebifungo bia gatano na kabere. Ninsome ase okwegena Nuhu gaikire gaikire gokurerwa na Nyasae ase amang'ana atararorekana, ase okoba namasikani amaya asare, akaroisia obwato, erinde atoorie abanto b'enyomba yaye. Ase ayio akagambia ense ekiina, na akaba omonyamwando bw'oboronge bokororekana bokonyorekana ase okwegena. Ning'ire ore ase okwegena Nuhu gaikire gaikire gokurerwa na Nyasae ase amang'ana atararorekana, ase okoba namasikani amaya ase asare, akaroisia obwato, erinde atoorie abanto b'enyomba yaye. Ase ayio akagambia ense ekiina, na akaba omonyamwando bw'oboronge bokonyorekana ase okwegena. Amang'ana ayio nagareigwe nomokuani, mbuya mono ase ogontegerera. Totenene ase ogotera kore namba mia moja hamsini na tatu, 153 ase ekegusii. Totenene amo twensi toikaransete ndoche totenene, Bogima obuya obweng'e buna rito rikogwa, eyemo ibere isato tochake amo, Bogima obuya obweng'e buna rito rikogwa, buna ebigare biomo obe ang'e. Matuko ngoerare nababe batugutwe, magera ngoerare obe ang'e, obe ang'e, obe ang'e. Yeso gakorangeria obe ang'e, gotebana ase ebibe gesieri na gesiekwe, birero biao mbosa obe ang'e, bisicha biya bisira basae bagota, torine ngaki entambe obe ang'e, Nyasa okorangeirie tiga ogotayaya, karwe ase obosiru obe ang'e, obe ang'e, obe ang'e, Yeso gakorangeria obe ang'e, gotebana ase ebibe gesieri na gesiekwe, birero biao mbosa Gotebana se bibe gesieri na gesiekwe birero bya umbosa obeang'e aye omonyabibe iwe riogi ria Yesu abaigoro bagoke obeang'e tamakorwa omosunte bwe orokia se Yesu chakorogendo bono obeang'e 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 Yesu gakurangeria obeang'e gotebana se bibe gesieri na gesiekwe birero bya ombosa obeang'e Gosaba tore tobeke ebirengererio Nyasaye oito omuya tokoiraneria ng'a mbuya mono mbuya mono kiagera gwatorendire ase echuma engima naende gwatwancheire mambia engiya twaikire ase ekanisa eye yao Nyamiobo tigo bakwege kogera bange babatwari na chigari nabo iga ase ogoika amo na chikwaya chiaito tiga tokoiraneria ng'a mbuya mono ase ebiro ebi mbuya mono ase onsi aya arakorekana nabo igo ase ebipindi ao ao ekiagera ototang'ana ase onsi mbuya mono abarai kwabeka ensemo ase emeremo yao ebagenderete tigo bakwege kogera obarorekanire nago torasanga ase ebiro ebikogenderera twasabire moika oo torae goika gwatokoria korwa buya yonsi akoreka ense ya oborendi bwao twagosabire na koena Yesu Kristo omobori oito. Basi mbuya mono naende ase chinsa chingiya twaikire chinsa chiri tokotaka totaete tonyore keri twacha enkoro ebwene ase igo mwariganiwe mwensi na abageni baria bare enchera gocha nainwe karibu mwariganiwe ntarate ntarareta etimu ere motwe iga koba ebamanye ntaete ndore ase bageni bageni bache oratiga abageni aba twarigete omogeni onde obwate bakwani gose ocha gotosangesi oyo obwate amaiga oyo ocha gotosangesia basi okorora rero ntwabwate bageni abageni baito na aba ba bechikwaya chinsa chiabo ekero chiraike mbatokwani lakini tutarage tutara ase amakwani aywo fundi bwa mitambo bari matari tosaliuti mbuya mono omonchiri narire oborai iga obwate ebinto konya komoreka nero bakwaniri ntoche tomomanye ng'ora bona nachire motwe aiga ntaragenda atambe tiga ng'o torarue toraende ase esadaka. Abana ba Nyasaye abakene abanene na abakwanire God is good all the time ogotegereria obuya Handson Maobe korwa Mokorogong Church esataka igo abadikoni na abadikonesi namogocha ang'e chinsa echi abene ekiagera esataka igo inchu gocha ekero togo togochi gochaka na ogosaba ngosaba tore Nyasaye oito omuya tiga togwakere ng'a mbuya mono mbuya mono ase ebiro ebi gekoera gwatoikire tore moyo na ebire gwatosenera birabio bikore emeremo yao ekero torachake na kogenderera ase rituko tata omone twagosabire moika oo torae goika gwatokoria korwa obuya yonsi akoreka ense ya oborendi bwao Yesu Kristo omobori oito. Yes, karibu bono. Naye bweka kwabing'ete nayo gosesenia. Egetongwa kiao bogima. Nyasaye one ngotogie omoyo gotogie. Nyasaye one ngotogie omo. Chinsa chinsa chitwererete no abadiko na abadiko nesi toikorora monto oteneine oyo ngoteria are naende nere ogotaete gosangereria esadaka naende bwa rero ng'aki nyamia obotwaba minyoka bwocha iga torwere nyasa ma abana nabo batang'aine. Ninkinda koe ko byonsi bire byao ngerike ewakera isano bwanchani bwao ngerike ewakera isano bwanchani bwao ninkinda koe ko byonsi bire byao ngerike ewakera isano bwanchani bwao ngerike ewakera isano bwanchani bwao buya bwao mbombeke nguru cha igoro keraring'ana nokong'ania bibe byao bi keraring'ana nokogania bibe byao bi. Maria kosasa Bwana tunatoa hatuna yali yetu yote ni vipaji. Amen. Toikaranse ntwasaba. Mwalimu Ken. Mwalimu Ken. Okay. Karibu abageni, karibu abageni mogenderete gocha. Twatebu ng'a togenderete kororekana ase bari bataraika iga, ase bari batari gocha goika, otore YouTube. Ntogenderete kororekana igo otore live, iga ekero togenderete nomosangererekano oyo iga, mwensi mwariganigwe, na bari batari bakare isiko bataika iga, mbatoroche buna togenderete gokora ibada yetu koria rero. Basi oyo osangereria esadaka konya obatebirie lakini naende tiga batebirie erieta buya. Nkomanyana twarenge, abageni konya twaikire ensemo yokomanya okomanyana. Aro, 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 is now the time. Ni Anderson Maobe toka kanisa ya Mokorogonyo. Oyo turangeria, oyo osome kebungo, kwana erieta ne kanisa aro. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Lucy Timothy Kurumangere. Abageni mbare tutanyare gocha kweba. Edirector ya Mang'ere tene nango. Bakwarire korwa goiga. Mokorogonyo. Jerusalem. Nyabisyongororo. Getare. Getare. Oh. Biamono. Buyonge. Buyonge twacha batatu lakini bari batigara mbatoma maiga pamoja no director naende ore omorisia omoraia omonene Bono baba babaire amaiga ayio mwayanchire. Mbuya mono. Morisia onde ore oyo bwakambanie bwakambanie etimu echi, morisia onde totarochi gose totaraye tot tenena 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 eh, aye onye kore omorisia gwakambanie etaka etimu eye ya amate ya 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 echikwaya gocha, ase eng'encho mwabeire abange naende morare, tiga momkoe ribaga okwane mosa basaliuti iga. Mbuya mono mbuya mono mbuya mono mwakwaniwu ne chimaba nabarisia korwa chikanisa echio chiaikire aiga. Riria tokorika amarube togotagete chikwaya, otogochakera edirector, edirector amanye kogenda ase omorisia, omorisia omanye kogenda ase pastor. Igo mwensi na abanto ba eng'encho more ase rituko ria rero naende ase eng'encho yogoiteba yogoitaberana gocha gotosangesia rituko ria rero. Basi oyio natigari maega, iga agotenena atebe erieta riaye etebere tindi komotebera. Inche nere twamanyete nineteen nine 2000, iga emiaka 30 yachire gese tomanyane tomanyana nere, lakini ntagete etebere. Mbuya mono omorai ase ribaga. Happy Sabbath. Happy day. Mbuya mono ase erieta, igo nkorokwa Nelson Mosoti, oigomba atinde, oyomo bwa abarisia korwa Mosora district, lakini ekanisa yane iga ekorokwa Jericho. Eh, tari Jerusalem, Jericho. Igo Jerusalem, na eyamwabo Jericho. Ng'anchere ase chidakika chinke, part of okorandia kwane mokong'anchera ekwaya ya Jerusalem etere ogotera okomo. Naende nare koba request batere ogotera Watashangaa. Ayerera chidakika na echia okorandia. Watashangaa wenyeji wale, hawa ni nani wanaoingia? Ndipo Mwokozi akasema, hawa ni wale niliowakomboa kutoka sayari ya dunia. Ndipo Mwokozi akasema, hawa ni wale niliowakomboa kutoka sayari ya dunia. Watashangaa wenyeji wale, hawa ni nani wanaoingia? Ndipo Mwokozi akasema, hawa ni wale niliowakomboa kutoka sayari ya dunia. Ndipo Mwokozi akasema, hawa ni wale niliowakomboa kutoka sayari ya dunia. Mara baada ya ushindi wa dhambi, tutaingia mbinguni, karamu ya mwana kondoo kwenye meza ya kioo. Hakuna giza, hakuna mchana, ni furaha milele. Hakuna giza, hakuna mchana, ni furaha milele. Mara baada ya ushindi wa dhambi, tutaingia mbinguni, karamu ya mwana furaha milele. Kinyonge hakitaingia pale, wataingia waliosamehewa dhambi, waliotakaswa dhambi zao kwa damu ya Yesu. Kinyonge hakitaingia pale, wataingia waliosamehewa dhambi, waliotakaswa dhambi zao kwa damu ya Yesu. Ndipo tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa ushindi, ni wimbo wa Musa na mwana-kondoo, wimbo wa ushindi. Ndipo tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa ushindi, ni wimbo wa Musa na mwana-kondoo, wimbo wa ushindi. Ndipo tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa ushindi, ni wimbo wa Musa na mwana-kondoo, wimbo wa ushindi. Ndipo tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa ushindi, ni wimbo wa Musa na mwana-kondoo, wimbo wa ushindi. Bwana asifiwe. Mbarenga baigwete buya ng'a rituko erimo togenda gotimoka nka buna ekwaya yaterire. Mbarenga bagoteba bo buya mono inwe na abanto abaya ah, ng'a nchire ogotera koria twatera nkobwate amang'ana gete amaya angokia gotera kwarenge namba mia moja hamsini na tatu 153 ng'ori obwate ogotera Ah, ogotera okwo ntagete ntagete onsomere Ah, ekebungo gia kane ng'aki egoteba aye omonyabibe oigwe eriogi riang'o tebia omosani oo ore ang'e gose nimore monyabibe tebia omosani oo ng'aki yateba aye omonyabibe oigwe eriogi riang'o ria Yeso ehe abaigoro bakore ki eke bagoke ehe obaang'e toma tama korwa ase omosunte bweorokia ase ng'o ase Yeso chaka orogendo rero rero iga okore ki eke obaang'e mang'ana aye tari amaya Ah, aa nyamiobo tore tari Tiga totebe ng'a mbuya mono nyamiobo ase ogotwarigania ase rituko ria rero. Nyasae oito nomuya, nere ogera twomena rituko ria rero. Naende ase obwango mono igo mokong'anchera tosome ekebungo gia Genesis chapter 6 verse 11. Genesis mwanzo sita kumi na moja omochakano isano emo kumi na moja. Ense ekaba yakorire ki eke? Yasarekire ase obosio bwa Nyasae. Ense eye nesaregete? Ense eye yaito yasarekire? Morisia banto mbuya babakirete ase bamete na ase agiya, tari bo? Ng'aki ebuku yateba? Ense yakorire ki eke? Ense eye nesaregete nkobaboria, mwakira, igo mbuya more. Tosabe. Omochenu, Omochenu Tata Nyasae, yaikire ensa ya bene, ogochia gokwana naintwe. Ritang'ani twasabire onyare gotwabera ebibe biaito bia kera eng'encho, otwanchere korokwa abana bao. Buya mono ase enchera chikwaya chiachire aa, ase engencho okobaka goetera amatera, naende yaikire ensa ya bene bono ase engencho chikwaya chibwate amatemo amange, otwasabire igoro eike esange naintwe ase mambia ya bono, ororekane buna otanya kororekana rinde. Chaka naintwe, naende okore naintwe, na bionsi bikoreke buna orarorere buya ase rituko rigima, ekiagera twasabire inse eretere Omwana o Yeso Kristo, oyore Omotooria oito. Togenderere gosoma. Ense eye ekamanya goichora amo no egaichorwa amo naki eke? Nobotindi. Abanto nabatindi bare rero? Abanto rero batindiete. And more especially engaki eye abasae aba bakora chisukuru batabwati emeremo, abasae bakogendi boda boda bare abatindi, abasae bare ase chinka chiaito bare abatindi, abasae okonyora ande onsi igo bare ki eke? Igo bare abatindi. Abasubati aba abake rende, aba banywa bwango iga, abororo bare ase chinka. Nonya nabang'ina nabatindi, abang'ina biana barabwo batebire ng'a aba korwa moino ensemo eye batebe ng'a nabarabwo nabatindi. Igo bono kera omonto atindiete, eh, igo ogokoenda estage, kwanyora chikondakta chitindete, abantereba batindia, ababodaboda batindia, abasubati aba abake banywa bwango, moka abamura, abare abatindi. Abang'ina biara igo batindiete, abagaka rende. Na barabwo nabatindi. Ense egatindia, kera egento gakora ki eke? Kegatindia. Alafu oboregani bokamanya gotoka, ng'a moka momura aregete ng'ina biara. Ng'ina biara akarega ng'o? Moka momura oye. Abanto baregaine, abanto bategaine. Ehe, alafu. Nyasae akarora ng'a ense eye bono yasarekire, ekiagera kera omonto ore ase ense eye iga abwateti chinchera chi'obosarekwa ase ense eye. Kera omonto iga akobwatia chinchera chi'obosareku ase ense eye. Omanyete nacha ngakumia, omanyete chinyangi twagakorire kare, chinyangi. Momanyete chinyangi? Togotangasa ng'a enyangi enchenu. Igo chiacha chigaonchoka, chikaba ong'eng'o. Okonyora omonto bwa ong'eng'o noo are, abarisia noo bare. Chinyangi chiaonchoka pi, bono rero edansi ere oo neri y'ense. Ekero tokoreta ong'eng'o ase enyangi enchenu, gochi koboria, gwateba ng'a omorisia enyangi ntwakorire ekanisa, aa reception tokorete ki? Aye kira obangwe. Amang'ana y'ekanisa nakora ki? Naerere aaria, intwe twakanire. Tokore ebi togokora. Igo ng'aki bono? Enyangi igo y'ekanisa yarero? Inwe mwanya korora ase inwe bono? Ng'aki ebuku yateba? Oria takarosa oria ogosoma. Nyasae akarora ng'a ense yasarekire, ekiagera kera omonto ore ense ase eye Obwatiri chinchera chi'obosareku. Kera omonto ore ase ense eye iga akobwatia chinchera chi'eki chinyangi gochia nobosareku. Togocha bono tiga toche ase chianga baria bagocha ekanisa bagwesoka. Igo okonyora ase ewiki engima igo babegete chianga ching'ao chinke, egoika esabato twabeka chinene. Momaete bo? Gochia emeremo ne ching'ao, echi'emeremo ochibangire kando. Echi'ekanisa chigakora ki? Chikabangwa kando. Esababu nereri, ense yakorire ki eke? Yasarekire. Tiga torarigerie enchera abanto bakwegia ebinto ebi'ense eye, rirorio bono na togende nonya nese obogeni, abanto bakwegia buna ense egokora. Chianga abanto bagwesoka buna ense egokora ki eke? Enchera tokogenia abageni, igo tokobagenia enchera ense ekoreti ki eke? Ekogenia. Igo bono difference teiyo abakristo nabo batari ki eke? Abakristo. Erio ebuku egokwana, egenderera gosoma, ee. Erio Nyasae agatebia Nuhu, Narorire ng'a. Ee. Ekiagera mwanyabanto oichoirie ense nobotindi, na oboregani, bono nerure igo ngosiria abanto aba bonsi amo naki eke? Nense, ekiagera abakristo nabo bare ase ense, lakini mbari ko make difference, yaani tofauti takoreti ki? Teiyo onene omonto bwense amo norori oyo noyo bw'ekanisa. Bono Nyasae agateba ng'a ngosirie ense eye engima bono, narosire. Nki omoriki oyo agoteba? Iga agoteba ng'a ase ense eye tomenyete, nonya na eserekari enyene ebinto biatantanire. Eserekari enyene etantanire egento egokora ki eke? Egokora. Ekiagera nonya na etax abananchi babekeirwe iga ere igoro. Amafuta iga acha akamenta gose ine amaguta tamenteti? Chinyanya ire nkarero chikogorwa? Ching'eni rende? Amaguta ye ching'eni rende? Amaguta yokweyaka rende? Chindagera chinde rende ng'aki chire omochere? Ng'aki bire? Iga ense eye bono mbuya ere? Ense yakorire eki eke? Yatantanire. Naki eki Nyasae atebire ng'a bono yaikire ase ngochia gosiria ki eke? Ngochia gosiria ense ense eye, ekiagera ebinto biarorekanire mbiri gokoreka buya. Tiga ndababorie, chipara chirochio mbuya mokoroserigwa? Epasari ero mbuya mokoegwa? Naki barabwo mwakire, lakini seino nabo mokare koegwa buya, naki mogokirera? Eh? Igo okoegwa buna okorete ki? Omorisia otebe ng'a okoegwa epasari buna okorete ki eke? Buna omanyire, chiria chiende chie chie chintakana chibesa chiria, nachio riria okoegwa buna okorete ki eke? Omanyire. Igo onye tobwati onde, korika omwana rende rero, omwana okorire esukuru, otagete arikwe, ndaisi? Igo nasituka ekero ngotebiwa ng'a omosikari ere okorikwa, eroom ya saba ogokora ki? Okobeka omouko okobara, omanye gokora ki? Omanye korikerwa. Naende nabo orachirwe, naende okore ki? Oyie. Naende nkanyora omonto oyomo mpaka omochumbe, oria ogochia koboria chikura, ng'a antoma, ng'a moirere elifu hamsini, amanye kondikera omwana achie kwabusa. Iga ense moyo ere. Iga ense yakorire ki eke? Iga ense etantaine korwa abatureti, abachifu, aba MCA, aba MP, gotira bakararia baka igoro. Mpaka nonya na omwana bw'esukuru agokong'aina chibesa, o akong'aina ng'ina, akong'aina ise, omwana bw'esukuru. Mpaka mokamomura, akong'aina bia ng'ina biara ng'a ng'a nkoruseria chibesa ase esimi. Ase eng'encho omong'ina oye atamaeti, orusia chibesa chinyinge, omoachire ng'aki? Omong'ina ogochia goteba ng'a gaki chibesa gaki mokamura one naete bweka iga, nere okunete esimi yane, ngai chibesa chiane korwa maa. Igo oyo oira ning'o? Onye mokamomura okoibera ng'ina biara, iga ense ng'ai erigerereti? Igo baka omwana oo nere agokoibera, mokamomura akoibere, na omwana oo akore ki? Akoibere. Iga ense ng'ai egochia? Ense nkoera ere. Omoriki omanya gokwana korwa ase egetabu kia Habakuk, Habakuk, Habakuk 1:1, Habakuk eyemo eyemo, ng'a ense eye bono yasarekire, ng'a buya mbokoreti ki? Mboiyo. Omoriki bwa Habakuk ngokwana are. Aya naro amang'ana amakong'u amaororo are. Aya naro amang'ana amakong'u omobani Habakuku akorete ki eke? Aroche. Aye Omonene, ngoika riria ndabe nkorera ng'a onkonye, ekiagera mokamomura nkong'ita are. Nabo akoboria, Ngoika riria ndarere ng'a nachandekire ranya koegwa basari? Ngoika riria ndarere ng'a inche tindi gokorerwa buya, nonya nebiina ekero bikogambwa, inche tindi kogamberwa buya, ngoika riria orarere, Omonene Nyasae tagokora ki eke? Tarategerera gocha asore. Ehe. Omonene Nyasae tori konyigwa. Ehe. Gose ngoika riria ndabe ngokorangeria ase engencho y'obotindi narorire ase ense eye. Naye tori gontooria Omonene, ngoika riria ndabe nkorera. Eh. Omonene koranche gwantigire, narorire amabe mono buna aya. Ng'aki ondigereretie ng'etananire nemechando, koratigere anga abwo, emechando bono mobwate nka inwe, inwe mobwate emechando iga. Nomaete nacha ngakumi ng'a mpaka nonya ne chintakana nchitakeiri chimenye. Nomaete ng'a ababoraka mbatakeiri bamenye. Omoboraka agochia gotenena na omorisia, abakungu bande bateba ng'a inki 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 bakogamba oyo, inki bakogamba inki bakogamba na omorisia. Mbosa bateneine iga? Omobaraka ng'a omotebete agambe nere? Omotebete abe kando? Abang'ina nao bara, ebisomba sike nao bira, bigochia korora kende biateba ng'a mbateneini bosa. Omobaraka noyo ogocha gosaba nonya ne ching'eni, ogocha gosaba nonya nebituma, ogo. Bakwana bobe bateba ng'a oyo tari bosa na ng'a oyo nomorisia. Ngoika ririri ababoraka aba bakorera Omonene ng'a Omonene intwe ng'aki toranyare komenya ase ense eye? Togenderere gosoma. Ogosirigwa amo nogokorerwa bobe ase ense eye igo bire ase obosio bwane. Amariomana, koratiga ango, amariomana, amariomana, brothers ngokwanani bare, seino inwe ase more abamura abamo, nkwomana bare. Abaibori bamwabo nkwomana bare. Mokamomura na mokamomura nkwomana bare. Ng'ina biara, gose omosacha na omokungu ere nkoromana bare? Eh? Aya, ekanisa ero rende, ekanisa ero, abarisia nkwomana bare, abadikoni nkwomana bare, abadikonesi nkwomana bare, abanakwaya aba bara nkwomana bare, abanakwaya, yang'icha aya ne chikwaya rero. Nomaete kera omonto naire ekeegwa. Omanyete abanto bande tari ke ntobwati keegwa ki'ogotera, intwe tore buna amatimbo, abande bakorete ki eke? Lakini ekero ogochia gotera, kwanyora omonto agoteba ng'a inche ntori gosinyana na mosoti, ng'a agotera na ritimbo, iga agonsiria. Igo ntamerete ekwaya, stress ekore ki eke? Omokungu onchandire koruka, nachire ase ekwaya, ngoika ase ekwaya, narokwa ritimbo, ngai ngochia? Ngai ngochia rende bono, ekiagera nase ekwaya nakora ki? Ntere rende stress ekore ki eke? Lakini naika naende narokwa ng'a agotera ng'a ritimbo agonsiria, gose oyo agotiokia omonwe, tindi koigwa nsinyane nere. Bono rende ng'ai inche ngochia? Naki Habakuku akoboria ng'a rende gaki, inche rende ng'ai ngochia, ekiagera nabeire nkoboria amang'ana aya, lakini rende tindi konyora amachibu. Abanakwaya, nomaete ekeegwa Nyasae akoeire, nabo arakoure ae somebody else. Ekero okobete ng'a naye ogoteria buya, naye choir director, naye choir obekire ensemo rende naye omo naye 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 okorosia amatera. Nomanyete abande bagotwaguri bobe. Momanyete aba abande bagotwaguri bobe, tigochi kobekwa ng'a naye ogosora ogotera gete. Buna bono twacha, nabo oranyare omonto nare bwemincha korwa goteba ng'a inche tindi goakana transport. Esababu, esababu, iga amaete ng'a ere atacheti aa, ogotera nkore totatere. Iga atagete tomoakanere transport, tomorete ache gokora ki? Ache gotokonya gokora ki eke? Gotera. Onye tokomoreta gotera nkore motatera ekiagera nere ogokora ki eke? Nere ogosora goika motere okong'ao. Naende mogoika ka, obori ng'aki? Mwatera koria. Namanya mware konyara, ekero ntaiyo mogotera gotera koria. Emechando ere ekanisa ere ere ng'aki? Emenge. Ng'a obwerori obwo obwate rero, Nyasae okoeire eriogi erio, Nyasae okoeire obong'aini obwo, ekero orabe gokwerorera abanto, ng'a rituko erimo iga agokoura aye orori oyo, aye oyonde, ekiagera ekanisa eye, eye ya Adventista, goika egenderere ekero oro, na ekero otaiyo. Ng'a noba naye omorisia omonene, otaiyo ekanisa eye nekwe. Gekora ki eke? Gekoenda nanye omong'ina oyomo ogoteba ng'a inche nainche nonkobera ase abarisia. Abarisia aba bonsi nabarabwo, omong'ina oria agotenena buna omorisia akore ki eke? Ekanisa eye egenderere goetera chinguru chiang'o? Echia Nyasae. Igo Nyasae nabwate esystem agokora emeremo ase ekanisa eye. Igo tonya kwerora moono ng'a naye egekone. Ekero kwarenge oo na ekero otarenge oo, ekanisa eye goika ekore ki eke? Egenderere. Igo natagotebia ng'a chisoroisi chire aa, moire ng'ora, mokanye amache, mototige gotochanda, ekiagera ngotochanda more. Mwororobe amatera ayio, na totatera okwao, nabo togotera okong'ao. Na totera buna amatimbo, eriogi ng'a okoigwa. Nyasae tari aye togoterera, oyore oo naye oyo ng'ai are? Nere tokobaka, tari aye. Bwana asifiwe. Omoriki omanye kogenda goteba ng'aki? Nogotaigwanana nigo gokorete ki eke? Gokoro ogotaigwana korwa ase chinyomba, korwa omogaka na omo na omo na omong'ina oye, abana amo na abaibori nyene, ee, koigwana nakorete ki? Abarisia na abarisi bande, ng'a nachoretwe. Kwanyora omorisia agechire ng'a rende inche motanchorete, inwe bono tumia oyio mwakorete ki eke? Mwachorete, iga aiyorete chinko, nere obwate obong'aini gete, lakini bono oyio oire chinko, ng'a oyo ochoretwe, nere arakora ki eke? Omanye gocha otebe ng'a monyorete engaki narenge oborai. Momanyete ebi nakorete? Oyo ekero abekwa nki akorire? Koiyorete chinko nakore? Ogochia goetia kende, otebe tiga torete amatabori, gwakana. Oyo otebe tiga tokore gento gete, gwakana. Nanyare gokora rende? Ekiagera nobwate etimu yaye egokana ase church board, takonyara gokora ekiagera okorete ki eke? Koiyoire chinko, igo takonyara. Lakini aya ayio ogokora namaya. Naki eke bono tokoborigwa, Omoriki oenderera gokwana ng'aki? Ase engencho eyio amachiko bono tabwa tari ne chinguru, amachiko nonya church board mbuya more. Nomaete nabo togoika church board obosani bwatumeka, nonya pastors ngotumia bare obosani momaete bo? Nabo aranche ekina akonachere buya ase engencho ore omosani, gose akonachere bobe ase engencho ore ki eke otari mosani oye. Ee. Nonya church board members igo bakonacha ebina borego, mbari konacha bina boronge, igo bagokorigereria bamenye ng'a oyo konya nkong'a are ching'eni, oyo nkoramokabesi ne chibesa naire omwana esukuru. Bono ekero akonacha ekina, agoteba ng'a koramotiga nonya okorete amagoso korakore ki eke? Igo nachire ekina buya. Naki eki ebuku egoteba bono ng'a bono emechando yakorire ki eke? Yabeire ororo. Tiango ndababori, eranyarekana rero kwarwarie kwarwareirwe, nonyare goakana epiri ya nyagitari aye bweka? Goika orangerie abanto bagokore ki eke? Eranyarekana abana bao babeire bane batano bare esukuru, nonyare kobasomia aye bweka? Goika orangerie abanto bache gokora ki eke? Lakini aye ekero okorangerigwa gochia nkogenda ore, aye nkoira ore omochango. Ngai mwachia gochia bono? Nomora, aye otagete okonywe, lakini aye torokora ki eke? Totagete gokonya abande. Nabo ebuku egoteba igo. Moriki omanye korera gokwana korwa Habakuk, ehe. Noboronge tibori konyara gokoreka ase ense eye bono, oboronge mbori konyara gokora ki eke? Mbori konyara gokoreka. Ehe. Abakori amabe igo baetanaine abayaboronge, abakori amabe igo baetanaine barabwo aba abanyaboronge. Ng'a manya bono buna tore ekanisa aa. Omonto nakareka aria esosima esukuma wiki, okoigora chingoko chiria esukuma wiki chikore. Gokorwa agochi koboria, baboria ng'a aba nabo bachiete, aba nabo bachiete nyamiobo aba, abagotera. Ng'a matera ki bono mogotera? Osibore eng'ombe yaria ebituma biao, gochi koboria, baboria ng'a aba nabwo abanyakanisa aba, aba, aba nabwo abarisia. Bono ore omorisia, naki kwabeire abara? Abarisia. Ee. Iga abanto igo yateba ng'a abanyaboronge baetananire barabwo aba, baria ba baria ababe baetananire ba bata baetananire ba yaani ba baiche naki ndatebe, abanyaboronge bare abake, abanyabibe bakorete ng'aki? Igo bare abange goetana barabwo aba. Genda rimo, genda rimo. Orakune omonto bw'epigipigi obwate amagoso, omanye komanya ng'a bagocha buna chinchoke. Igo bagocha buna chinchoke, nere obwate amagoso pi, nere obwate amagoso, nere osoka korwa ase gete. Aye mbuya kwarenge paara enene, ere osoka korwa ime aa, kwamokuna, bagocha buna chinchoke. Ake iga, barusia epigipigi eria bagora ki? Bateba motochaete, toe chilifu emerongo ebere, igo motochaete sana abanyagari aba. Mwanya korora amang'ana ayio? Chidakika chinke epigipigi yabo ekorete ki eke? Ero yabisirwe. Bono bateba naye okorete ki eke? Naye obwate amagoso. Genda ngaro ase abang'ina b'ekwaya, ekero ore ekwaya, nabo batari ekwaya roche, ng'a orachecharigwe mono, ng'a barore nki ogokora ki, ng'a egento keria ogotera gose nki nkeambatanete na ogochiroche aa, eh, genda ange etinga, genda ange echiro, genda ange etundubari. Ng'aki bagoteba? Abarabwo aba, abarabwo abanakwaya bono. Aba nabo abanchwa, abanyanchwa aba. Igo naki ebuku yateba ng'a aba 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 abaronge igo baetanaine nabarabwo aba? Na abasaria igo baetanaine abanyaboronge bare abange kobabua. Ehe. Na ebiina igo bikonachwa bobe, ebiina neba nkoti igo bikonachwa bobe, neba nese omosabu chibu igo bikonachwa bobe, neba ninka igo bikonachwa bobe, neba netundubari igo bikonachwa bobe, neba nestage igo bikona bikonachwa bobe, ebiina bikonachwa bobe. Eeh. Rigereria morore, na ase egati y'abanto b'ebisaku mokume na goichanigwa, ngochia gokora nde ring'ana ase amatuko aino, eri motegene. Haleluya! Oyogokwana igo ning'o? Nyasae agoteba ng'a ngokora are ring'ana gocha ase tore. Erio totakore ki? Totegene. Omoriki omanya notigere abwo. Ng'a nchere bono tosome from the book of Hebrews chapter 10 verse 37 and 38. Abaiberania ikomi, 37, 38. Buna ense yasarekire igo, inki bono togokora? Ee yasarekire, ng'aki togokora? Omoriki iga agoteba iga, Naki nkere kere ki eke? Kere ki eke? Irorere ebuku. Nkere egere ekere egeke mono. Ere oyore gocha, haleluya, ere oyore gocha akore ki eke? Nachiche. Gose tagotebana gocha, oyio ogocha ning'o? Yeso Kristo. Ng'a ase amatuko amake mono oyore gocha nkore are ki? Ngocha are. Oyio ore ng'o oyo? Oyio ore Yeso Kristo. Ehe. Korende omonyene oboronge one iga arabe moyo ase okwegena. Haleluya! Korende karasukwane, omoyo one tokogokigwa nere. Omonene ngocha are bwango. Ng'a abamura baria bakogokera korema grapes, chimbera, abamura bakogokete kera rituko bakogenda abanto mia mbili babere egrape, nki batagete? Chiri chechi. Ng'a Yeso ngocha are. Ekero chimbera chitari chitaremu anymore, Yeso ngocha are. Ekero abana aba abana boda boda batatochande anymore, engaki ngocha ere. Abana kwaya abagotwerorera, abagokombosia amatera, abagoteria amatera, ng'a batakore ki eke? Batatwerorere mono. Engaki ngocha ere. Aye okaete ng'a ngogotiokera ande ekero ngotera? Aye okaete ng'a nkoinche ne ritimbo, onyore naye ogora ki eke? Okoba ritimbo mono, ng'a Yeso ngocha are bwango mono, ng'a Yeso oyio nere toganyete buna ekwaya yakora ki eke? Yateba, Bwango mono, Yeso oyo tiga ache toire nka tochie gotimoka aase ogotamerani gotakaiyo, ase obwerori botakoreti ki? Gotakaiyo. Haleluya! Mbarenge bagoteba emambia emarago ema omogaso o bono, bagoteba ng'a igoro eyio ninche nero ntagete, ekero Yeso agocha, atoire nka, toende gokora ki eke? Toende gotimoka emechando eye ekore ki eke? Ase eyuniform ekare eyuniform, yaani ere eyemo, eyuniform ere ng'aki? Eyemo. Ase amariogi akare kare ng'aki? Akare ayamo. Ebikoroto bikorete ki eke? Bire ebimo. Okomenya gokorete ki eke? Kore okomo, otari goteba ng'a ngotiringa ore nyomba yane. Yeso oyio nere ntagete, aye nomotagete? Imokia inga okoboko otebe ng'a Yeso oyio ninche nere ntagete. Totenene. Morisi inchuo gocha. Tiga tosabe, Mwanchu Tata Nyasae, Tiga tokoiranerie ng'a mbuya mono ase chinsa echi chia bono mogaso, aya twaigure korwa emambia na goikera ebiro ebi, mwana oo kwabekire ensemo okwanire nabana bao, tiobakwa egekogera ayio achire iga. Kera oyomo oito ase okwaregania ase chinsemo chionsi, ekekogera naye manyara nebire bionsi biganeirie ase ogoika bw'ense, ng'a ntunto okonyara tweka otaiyo. Ekiagera naye gotoraa aase onsi, ayio onsi akoreka ense y'oborendi bwao toragenderere ayande, tiga. Tiga twegene na orabe amo naintwe goetera ase erieta riao Yeso Kristo Omobori oito. Mbuya mono, mbuya mono Elder Mosoti ase enkwana engiya, okwanire ring'ana ria Nyasaye, na mono ekero ogosoma Colossians 3:16 nabo egoteba ng'a tonya koremani goetera ase amatera, ase chisaburi, Psalms 148 ekero egoteba estyle ya okomotogia Nyasaye, abagaka, mbang'ina, inyoni, njangumi, na kera egetongwa kere ase ense eye. Lakini Psalms 150 nere yateba estyle tokomotogia. Tomotogie togotumia ebitarumbeta, togotumia amakano, togotumia ebiita, togotumia kera egento. Onde taiyo otigire ase okomotogia Nyasaye. Igo baria togokombosi Mister Nyamiaka, I think we are doing a great job. Korosia ogotera abana ba Nyasaye tari gasi igo one plus one. It takes 3, 4 days korosia ogotera okomo ekiara egento okorosia na egento gekomotogia Nyasaye eh. Bakore eng'anani y'amariogi egere Nyasaye bw'obonene. Ekero okora omwalimu agokoegeria otari kobwata, akorengere ng'a iga bono arosetie ogotera ase enchera embe bono. Ng'aki aye otari kobwata bwango iga? Abanto bamang'ere ng'aki motari kobwata bwango. Bono eki naki gekogera tari okwerora, na gekogera ng'a twanya kong'ang'ana, tong'ang'ane mpaka mobua mobwate. Ekere Nyasaye atoigwe ase enchera y'amariogi areng'anaine, amariogi amaya. Lakini onye kogosora ogotebia abanto ng'a tindi gocha gotera ase eng'encho bono ntaiyo abwo mori konyara, hakuna hakuna kitu kama hiyo. Nyabisiongo gaki motagocha ase ogotera okomo nonye mwa mwantebetie ng'a ngocha more, naende nkonyorwa more ake, Nyasaye abasesenie ase oko okohona our invitation. Bakorwa oo, getare bacha ogotera okomo, tosoe program eria ende eh. Nyabisiongo omaete, twateba ng'a ekero tokorangeria ekwaya, nario okonyora omong'ina akorusia eswenta ocha koboria onde ng'aki, koimoka tore? Toimoke? Bono gaki mwa moche bono, mo otatiga rende buna moroche abagaka barabwo ntwachiete igoro na Elija, ase chikwaya chinyinge abagaka buna twatigete amang'ana ayio, igo togwanyete abang'ina batire gocha igoro batoumere toikaransete na Elija aria ekerogo kia obonene. Ee, abagaka abange mbari gotera kwaya, lakini we are so blessed ekwaya yaito ya Nyamiobera nabo I think we are around 14 abagaka. Ee. Abang'ina mosuke magega gochia magega ake ase eng'encho yaye. Ni mara ngapi umemguza mwana wa Mungu, lakini sio kwa imani? Umemguza usiku, umemguza mchana, hata asubuhi, lakini bila imani, ndugu yangu, haiwezekani. Ni mara ngapi umemguza mwana wa Mungu, lakini sio kwa imani? Umemguza usiku, umemguza mchana, hata asubuhi, lakini bila imani, ndugu yangu, haiwezekani. Mwanamke mwanamke aliguza aliguza pindo la nguo ya Yesu, aliguza mara tu akapona, sababu ya imani. Mwanamke mwanamke aliguza aliguza pindo la nguo ya Yesu, aliguza mara tu akapona, sababu ya imani. Damu ya Yesu sabuni tosha kuosha mwenye dhambi yeyote asafike. Leo muguze mwenzangu dhambi yako akusafi ili uwe huru. Lakini bila imani ndugu yangu haiwezekani. Damu ya Yesu sabuni tosha kuosha mwenye dhambi yeyote asafike. Leo muguze mwenzangu dhambi yako akusafi ili uwe huru. Lakini bila imani ndugu yangu haiwezekani. Ukiguza, ukiguza kwa imani, kwa imani pindo la nguo ya Yesu, ukiguza mara tu utapona, sababu ya imani. Ukiguza, ukiguza kwa imani, kwa imani pindo la nguo ya Yesu, ukiguza mara tu utapona, sababu ya imani. Mwanamke mwanamke aliguza aliguza pindo la nguo ya Yesu, aliguza mara tu akapona, sababu ya imani. Mwanamke mwanamke aliguza aliguza pindo la nguo ya Yesu, aliguza mara tu akapona, sababu ya imani. Ukiguza ukiguza kwa imani, kwa imani pindo la nguo ya Yesu, ukiguza mara tu utapona, sababu ya imani. Ukiguza ukiguza kwa imani, kwa imani pindo la nguo ya Yesu, ukiguza mara tu utapona, sababu ya imani. Nyasaye awaseseni Nyabisyongororo, ukigusa pindo la nguo ya Yesu utafanya nini? Utapona. Gitare bagukura gitare kobatebinde buna togokora eprogram ekiara totagete tokore bwango rire ritarasareka. Esabari yokogenda igoro niko nigetagetobore nokwirwa muno nonyabange bakure moyo sesabari yeye tichokwa moyo twakonge bosio wango igatoikeseito igoro esabari yokogenda igoro niko nigetagetobore nokwirwa muno nonyabange bakure moyo sesabari yeye tichokwa moyo twakonge bosio wango igatoikeseito igoro nonyesabari kere kongu titokwa moyo titokwa moyo titokwa moyo tutambe koroseye osirigwere nomorere gachere titwaboba yesondoare gatamaine samare nigerebuya wango igana twaike seito igoro nonyesabari kere kongu titokwa moyo titokwa moyo titokwa moyo tutambe koroseye osirigwere nomorere gachere titwaboba yesondoare gatamaine samare nigerebuya wango igana twaike seito igoro. Tusabe na korenda erinde tomubuwe Omugesa nyacheni Nonye kere kongu Titokwa moyo, titokwa moyo, titokwa moyo Tutambe koroseye, osiri gwere no morere gachere Titobo wa Yesu noare Gatamaine samare nigere buya Wangu igana toike Seito igoro Nonye kere kongu Titokwa moyo, titokwa moyo, titokwa moyo Tutambe koroseye, osiri gwere no morere gachere Titobo wa Yesu noare Gatamaine samare nigere buya Wangu igana toike Seito igoro Nonye sabari kere kongu Titokwa moyo, titokwa moyo, titokwa moyo Tutambe koroseye, osiri gwere no morere gachere Titobo wa Yesu noare Gatamaine samare nigere buya Wangu igana toike Seito igoro Nonye sabari kere kongu Titokwa moyo, titokwa moyo, titokwa moyo Tutambe koroseye, osiri gwere no morere gachere Titobo wa Yesu noare Gatamaine samare nigere buya Wangu igana toike Seito igoro Bono abanyanyangi nabo bagocha motu ase eng'encho nintwe twabarigete ntobwate launching echi album ibere togotera ogotera okomo album number 4 na okonde album number 5 tochake ekipindi giatorenta tekoba ba abana ba nyasaye muna togokora iga ekwaye gocha yatera yaenda lunch ande toirane yatera yaenda lunch mpaka saa moja ntokonyoa twakorire egento haya nyamiobo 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 tabe nabo bakweng'usa ng'ora igo muna morwaro nabo bagokora igo. Haleluya, haleluya. Mshukuruni Bwana enyi mataifa. Haleluya, haleluya. Mshukuruni Bwana enyi mataifa. Nitamsifu Bwana wangu kila mara, kwa kinywa changu nitaimba sifa zake, na nafsi yangu itaimba sifa zake, nao wanyenyekevu watafurahishwa. Nitamsifu Bwana wangu kila mara, Ishwa nitamsifu Bwana kila mara, asubuhi, mchana, hata magharibi, na hata nikilala kaburini, nitamwimbia Bwana kule uwinguni. Nitamsifu Bwana kila mara, asubuhi, mchana, hata magharibi, na hata nikilala kaburini, nitamwimbia Bwana kule uwinguni. Haya, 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 haya. Toa shukrani zako kwake Mungu Baba, ahadi zako ni kwa hayo mbinguni. Anayenipa sifa ananitukuza, asema Bwana Mungu wa Israeli. Toa shukrani zako kwake Mungu Baba, ahadi zako ni kwa hayo mbinguni. Anayenipa sifa ananitukuza, asema Bwana Mungu wa Israeli. Toa shukrani zako kwake Mungu Baba, ahadi zako ni kwa hayo mbinguni. Anayenipa sifa ananitukuza, asema Bwana Mungu wa Israeli. Walimwengu wote tuwatenda dhambi, Tufanye nini ili tuokolewe? Mwenyezi Mungu Baba tunakuomba, Tuhurumie, tupe wokovu wako. Walimwengu wote tuwatenda dhambi, Tufanye nini ili tuokolewe? Mwenyezi Mungu Baba tunakuomba, Tuhurumie, tupe wokovu wako. Mwenyezi Mungu, twakulilia, utusamehe makosa yetu. Twakuja kwako watenda dhambi, utusafishe maovu yetu. Mwenyezi Mungu, twakulilia, utusamehe makosa yetu. Twakuja kwako watenda dhambi, utusafishe maovu yetu. Utuoshe na damu ya mwana kondoo, Tuwe weupe daima tukusifu, tulitukuse jina lako milele, na kutangaza wema wako milele. Utuoshe na damu ya mwana kondoo, Tuwe weupe daima tukusifu, tulitukuse lako milele, Takutangaza wema wako milele. Mwenyezi Mungu, twakulilia, utusamehe makosa yetu, twakuja kwako watenda dhambi, utusafishe maovu yetu. Mwenyezi Mungu, twakulilia, utusamehe makosa yetu, twakuja kwako watenda dhambi, utusafishe maovu yetu. Wengi wajiuliza, ni nani, ni nani? Wengi wajiuliza, ni nani atakayeokoa ulimwengu? Na sisi tunasema, ni Yesu, ni Yesu. Na sisi tunasema, ni mwana wake Mungu atakayeokoa. Wengi wajiuliza, ni nani, ni nani? Wengi wajiuliza, ni nani atakayeokoa ulimwengu? Na sisi tunasema, ni Yesu, ni Yesu. Na sisi tunasema, ni mwana wake Mungu atakayeokoa. Bona abana ba Nyasaye eneo Nyamiobo Church Choir tokorara with 32 members abageni bande ndoche mbagendete gocha gotora around 32 members nonye babere batato bairanire magega ake ase eng'encho ya oborwaire but we are maintaining gento naye ngotangasa motienyi osita koenda tore chiset piece both as the, as the district ne station kati chikwachire iga at least mwakunire set piece at least mwakunire I could appreciate twango chikomerana as a station alafu efield yetu kari omotienyi onane okianda no tokarera Oligorian station igo nkobasabira mogenere gokora amazoezi ya set piece own choice own composition na nyaguta gento kenane gotangasa iga kere ekanisa gotoma yarenge shilingi elfu eyemo ase eng'encho ya church choir kindly onye moratoma toma chibesa echi gochisekefu ase ki onye tori gotoma mori gochi konyora chikwaya gocha ase more ana inning naye nigo ogosoka isiko onye moratoma chibesa echio chikwaya chionsi chiatomire igo chikoba capture ase ase data ya sekef egere kere mogosoka isiko twamanya ng'a chikwaya chingosoka chire bono on that very note oh maete abasani bane mbare abasani bane mbare asinini koe nachae korengereria enchera gete koe narengereria enchera gete nabo naye ngocha mpaka mwabonye ng'entero ekiagera abasani omanyete ekero mosani akwangire nabo ogokora gokumi ng'a kei abasani bane mbare bari orang igo nkorangeria elder John Momanyi gaki oche otokwani onye gwachire na ekwa Sarah noarabu ee mong'ina Sarah namororire tiorang'inchu ngo motokwani naende onye mobwate ogotera motobekere eh gaki ntogwancha batobekere esani eyemo. Mbuya mono bwamwabo mbuya mono ase ase ribaga eri iga, inche inche onyang'au nkoroku, oyo omomanyi inde, korusengera aria, maka mokeno ara, ore koroku mong'are lakini nachete agasira. gose Nyandoma. Mbuya mono sana ase okong'a ribaga eri iga, na inche tiga ng'ire ribaga eri iga mbakwani ekanisa mwensi pi, chikwaya mwachire aa, mbuya more mwensi? Korango iga mbuya more? More na omogoko? Mbuya mono sana. Na intwe ntwanyorete rirube, titwanyorete rirube gochia ase omosani oyo oito, naende na ecousin yane, ntware komocha ntoika. Nonya twanyorirwe, moroche nekanisa buna ebwate emeroberi. Mogotwabera gaki nao twanyorirwe? Mbuya mono sana. Ekwaya eri rende, eki mwatebigwe gose beka iga iga, toake esani eyio, tore ase tokorori gochia. Mbuya mono. Togokora buna twachagete. Abana baria b'esukuru, kamoranche, naye nkobasaba, togende aria ase eclass, mogokora naende mogocha because we also need one presentation korwa ase students baito ba Gucha Township. Omogende iga aria, monyore endagera. Buna togokora iga buyonge nero yatang'anete aa. Omogocha, na keria mwabwate, ninwe mogotochakera. Eh, otarachaka mbora nintwe togochaka abanyene. Buyonge bamaye go goto buna bagokora iga bagoto bagotera baria endagera, bagokora bacha, bagokora ntokonyora twaratere insato nabarabwo oraganyake eh, bono beka esani. Siku ya saba ni Sabato iliyoagizwa na Bwana. Mungu kaumba vyote vilivyomo kwa siku sita kamaliza. Siku ya saba kaibariki, kaitakasa, akaitenga. Siku ya saba kaibariki, kaitakasa, akaitenga. Siku ya saba ni Sabato iliyoagizwa na Bwana. Mungu kaumba vyote vilivyomo kwa siku sita kamaliza. Siku ya saba kaibariki, kaitakasa, akaitenga. Siku ya saba kaibariki, kaitakasa, akaitenga. Njoni nyote kwenye ibada, tusherehekee raha ya milele. Bwana Mungu kaagiza, tuikumbuke siku ya Sabato, ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu, ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu. Njoni nyote kwenye ibada, tusherehekee raha ya milele. Bwana Mungu kaagiza, tuikumbuke siku ya Sabato, ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu, ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu. Kule mbinguni takatifu ya kuabudu. Ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu. Njoni nyote kwenye ibada, tusherekee raha ya milele. Bwana Mungu kaagiza, tuikumbuke siku ya Sabato. Ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu. Ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu. Njoni nyote kwenye ibada, tusherekee raha ya milele. Bwana Mungu kaagiza, tuikumbuke siku ya Sabato. Ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu. Ni siku ya kipekee, siku takatifu ya kuabudu. Omong'ina oyo akorokwa Sarah. Sarah John nere ed- advisor ya ebi- ekwaya ebijana bia ekanisa. Gwakonya nere oria, na inche ninche nde sponsor ya evijana ya ekanisa ya omong'ina oyo. Ng'aki moigwete? Abanto abwo mbagotige? Ekere babwate omochango ninche narenge omogeni. Ee bono. John tokobatebia bo? Aya. Bono gaki buna nabatebia togochaka omochango na ekegancha gia ekwaya, alafu buyonge bache batere barue. Mogende endagera. Mokore ekero mwaigotire, moche motere. Babwati buna mokorogo inwe, moche motere. Babwati buna Jerusalem na Jericho. Jericho nero? Jerusalem. Basi, moche motere. Basi ekero twakorire, mang'ere. Boigo na riora, igo muna togocha igo. Abasani mbara muna my son nanteti ng'a uncle inche tingogotiga. Bono igo ng'a gotogochaka na ekegancha gia ekwaya, egento gaki abana ba Nyasaye mobwenerete komanya, ekwaya eye nere ekanisa yonsi. Eh, abanto bare ase ekanisa na abake sana tore, naende almost 80% nabo bagotera ekwaya. Baria batigara, igo bare abana baria babatisi lakini bare chisukuru isiko na abana abake. Bono igo ng'a ekwaya nere ekanisa, ekere torue toruete tochiete isiko, igo ng'a ekanisa ya naende tari bo, igo togosieka, tari bo elder? Igo togosieka, twarwa esadaka twanyetiga, twamanya kogenda isiko. Igo ng'a we are struggling, lakini Nyasaye otokonyire, twakorire enyomba ya omopastor, eh, eh ntotigareti tobeke chitirisa na tiles isiko, naende ekanisa eria ntwabwenerete konya extend, togokora enyomba ya pastor bono togochaka konyagacha ensemo eyemo gochia igoro, egorofa at least totware ofisi chia omopastor igoro, na ekanisa twakorera inse. Eye nere eprogram eye tobwate. Lakini buna ekwaya, naintwe ntotagete kogora some instruments. Igo elder, inchuo otosabere tochake. Ekwaya mwantebeti ng'a nu 100,000 mogoikia. Iga tosabe, Omonene Tata Nyasae, naende chiaikire chinsa chingiya ase eng'encho gochi togochi gokoruera, tari ng'a ore omotaka, lakini ase eng'encho egasi yao egenderere, egere onye ekero okoirania oboroti bwao onyore na egasi yao yakorekanire. Abaicha iga iga bagokoruera basesenie, sesenia emebuko yabo, egere mbare emeru Tata Nyasae. Naende ki barakore korwa abakogenda, Omonene oigore chinchera chi bagende ase obuya, naende ekero toraigwe nambaika buya, ntogoakere mbuya mono na gokobaka Tata Nyasae. Mbuya mono ase onsi, ne rituko riao richenu togokobaka rero rigima, kaba amo naintwe goetera ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Amen. Mbuya mono. Naende ndatebe na ase eng'encho chikambi chiaikire, Nabo ndabaise kominyoka gochia mang'ere, inchi korora chikambi na ng'aki tokobanga chikambi chi'omwaka oyo. Igo afternoon motandochi motene omorisia oria atama. Mbuya mono. Basi ekanisa bono kwaya ya Nyamiobo tochake ringo, omorisia totama ekiagera ngwanteti igoro ng'a nekabanki kwaye ngochia. Ebanki rende tore ng'a kwarusetio. Bono tiga mbakwane naende ng'a bwairire buya, ekwaya yaito ya Nyamiombo mbuya more? Mbuya mono ase aria twakorire, naro tokoreta aa, lakini rende onye naye gokoigwa ng'a toigeti aria ase twarenge nabo okoreta, egere ekero togocha koirana twarigereria buya twarora chirekodi mbuya chire. Bono ekwaya yaito ya Nyamiobo, ase eng'encho okwearigania tweariganirie, ase eng'encho yokoganya chikwaya ya chiaito baretire elifu ishirini na nne na mia tatu hamisini, igo ng'a mbagendererete koreta. Bono echi gaki gaki ekwaya bono tenena bono, ekwaya Nyamiobo tenena. Noroche ekero natebire ba nari bagosoyia emebuko gochia tenena 24350. Aya mia tano korwa ase Ogega, mbuya mono. Ogega bono naende bera igaa, bera igaa bono. Gaki abang'ina aba ekero baigure ebesa bakweng'usa ng'ora, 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 ng'ora. Esiboni ntagete obere igaa, esiboni onde moikaransete bere eraini igaa, ng'aki mobe. Elder Patrick, oo. Asante. Oyo doctor, doctor otumeire shilingi mia tano, mbuya mono. Mbaraimoka ebesa eyio ng'a bono kamoiberwe inwe, moragache ebesa mono ng'ai omoibi ere akonyora, rigia abana ba Nyasaye mbatebie, ekanisa egacha egasabwa ng'aki gaki tokonye shilingi elfu mia moja togore ebiombo. Bagachia gotema, bachia bagaika shilingi elfu salasini na nane. Ake iga abaibi bagasoa bagasoa ekanisa ime ne chibunduki, bakabeka egekabu inse bagateba keri kende gionsi obwa onye tori korwa kere kera egento obwate, nkori ore risasi. Abanto bakamanya korwa zaidi ya shilingi milioni moja, chibesa chiatakeire 110,000, abaibi baria bakagenda bakarusia chibesa echio bakaboria eka chibesa eria mwatagete chia ekanisa 110,000, bakabara 110,000 bakaba baka na gaki naintwe ntokoreti egasi moroche, bagato bagakonya ekanisa igo. Igo karua ebesa eria kwarenta ekani haya basi tiga koirani tiga koirani tiga koirani ebesa eyio tobaisa koirani ndoche. Aya Elder Nyabuto orure shilingi mia ine mbuya mono. Joshua osindikishire mia mbili asanti mbuya mono sindikishire maete mondetere ngotangasa mia mbili mia moja ngotanga mia tatu mia ine Ngotangasa, aya, ngosindikisha barenge, mbuya mono, mia ine ogega, naki mokominyoka bwango buna baria motatageti nkwane ebesa eye, kai, tiga mokoruta. Mbuya mono, oo ne secretary ekanisa natoa elfu eyemo mbuya mono, osindikishire, osindikishire. Menta. Mia mbili mbuya mono, Susan mia moja mbuya mono, Alice mia moja mbuya mono, Karen mia moja mbuya mono, Elizabeth mia moja mbuya mono, Joyce mia mbili mbuya mono, Elder mia mbili mbuya mono. Otungoire ninche namosimoreke omotoma mia tatu hamsini. Aye Doctor, your brother omwalimu na nantomera ebesa yaye 1000 Philip, omwalimu Philip Gosiemo. Elder ototomere shilingi mia tano. Omosongo, omosongo otomire shilingi mia moja. Ah. Omwana oyo gakorwa Kipruto na omoshiriki oito omogeni pi, ewiki eria yaera rituko riange ria Jumaine, ria Jumaine ntwatindeka omwana oye, igo ore ekwaya noyo yarenge tokamotebia ng'a karanche rero achiche. Mbuya mono, tindochi omong'ina Alice namoroshe. Ototomeire mia mbili. Omong'ina omogotu ase ekanisa yaito pi, ototomeire shilingi mia moja abwo. Rose Ombasa shilingi mia moja, Martha shilingi mia mbili, oyo nomong'ina o Kipruto baria basirie omwana shilingi mia moja, my friend and a brother Mister Bosire shilingi elfu eyemo, omong'ina oyo Ogega shilingi mia moja. Elder nakora natotomerete chibesa igoro naende ekero nomorwaire are ototomeire shilingi mia mia tatu. Elder, I mean Deacon oito machungwa mia moja, Mama Alice Onchera shilingi hamsini, oh, omochifu oito natotomera naende chibesa chinde moiso onde ototomeire shilingi mia mbili. Bono baria ba Buyonge bono namokoira erita rigiya, Ondara shilingi elifu eyemo, mwaye enga eyio namokorosa pi namogosoa aria eh? Oo. Haya, omwalimu shilingi mia moja hamsini naende onde gaki onde onyorire asanti buna twateba buyonge buyonge bono abwo nomae Coordinator are ase SECF, inkomosindikisha ande tobaisa gokumia coordinator. Coordinator is my friend, nabo tore ofisi eyemo, nabo tokoigeria amo. Bono buyonge nainwe mwara buna nyamiobo ekoimoka, nainwe bono moimoke ng'a ora goetania nyamiobo. Ee, batera ogotera, lakini mokorang'a chibesa, mokorang'a mo chibesa morue igaa, motere, mogende moragere naende moirane. Mbuya mono. Ekanisa ya Buyonge natara oo kabere eh. Nachete kabere, nkanyora omwa omong'ina oyomo ngakwana nere, ria kabere ngacha nkanyora director oyio ore omorisia bw'ekanisa, ng'aki akarokwa? Wilson Nyaberi, batotomeire aa shilingi chilifu ibere, ng'aki nyamiobo mokobatebia? Bono elder, my friend Mister Jacobo Nyamiaka otusindikishe na shilingi mia elfu moja. Asanti. Bono oria ose ino ngoyo. Ana bono sindikisha amagokoro. Ondara obasindikishire buyonge na shilingi mia mbili. Nanje ase eng'encho ori ne coordinator one naende tiamosindikisha na shilingi mia mbili eh. Eh, tiamosindikisha. Naye bono omong'ina one naende ango nere obwate ekebeti kiane lakini kobekane. Mwana oria oye Rusi ng'ai aende gochia? Moche korora osi. Nainche director nagosindikirisire na mia mbili. Karue chia Nyamiobo. Banyamiobo mbuya more? Nagokire ase eng'encho naikire naumeire abachokoro bane aa. Omochokoro one Rosi Nyakora, Rusi Nyagokoro iga iga bosio ase eng'encho okororire buna mochokoro oye. Mama nanyorire omochokoro Samuel onsindigisire na omochokoro nya Rosi naye ninchu bono. Aya, karue rende. One thousand, iga nsaba. Omochokoro oria. Nkobeka ogotera bionge. Kora bwango, kora bwango. Mojo koro shilingi 100. Kiga bari kibakobeka ogembo. Chaso ninko is my brother. Nkominyoka arenga asegete. By the way nena asiri amoko yoye koye Nairobi are. Mbuya mono nainche tigang'ire ribaga ase okobakera mbuya mono nainche korwa ekanisa igo twarenge twaenda chisafari chinyinge babeka esponsor nacha neyende yaenda ekanisa na bande bagenda kwende. Igo ogembo good news igo barwa ribaga tari ng'a na omochango barwa igo basaba ribaga nyamibo na abasani babo mbache bache barure 3000. Nainche rende iko nacha tinkoru nainche nchisindikisa 2000 eh? Eh, naye barure 200. Oh. Aizi na 200. Mbuya mono by the way ninche nkobu ng'ai director enda coordinator ninche nkobundusa ogembo set piece igo na abasani baito bare mbuya mono 3200 mbuya mono tera mokorogo inwa. Kero monene akoiraneseye, kera eriso narimorore, baria bakweta ase Yesu Kristo, barabwo mbaboke ritang'ani. Kero monene akoiraneseye, kera eriso narimorore, baria bakweta ase Yesu Kristo, barabwo mbaboke ritang'ani. Rirere ryango chare bwango, naretanere eng'eria yaye, ere namoekera oyomo, bareng'ana nogokora kwaye, ere natinyekera rira, korwasa maisabo ababuri, nonya nonyokwegumia tigokobao, nonyobororo gosama kweri. Rigere ryango chare bwango, naretanere eng'eria yaye, ere namoekera oyomo, koreng'ana nogokora kwaye, ere natinyekera ririga, korwasa maisabo ababui, nonya nonyokweumia tigokobao, nonyobororo gosama kweri. Banyaburonge n'abatenene, kore n'abanyabibembe bise, bagotebye bigoro towere, titororenda mwamu ya Yesu. Banyaburonge n'abatenene, kore n'abanyabibembe bise, bagotebye bigoro towere, titororenda mwamu ya Yesu. Okweumia tigokobao, nonya obororo gose amakweri. Oyonge mwatomeire chinguru, genda gochia moino aria, momente chinguru ake. Ase eng'encho omanyete ng'a karatige elder. Riorang'i na mokorogo ino ne district eyemo ya ya Nyabioto. Naende mbasiretie omogaka nchaga. Naki moroche riorang'i bachire abanto abake. Abanto aba bato ngonkoa omweshimiwa gianangere kiane omoche koroga iga gekwane keru kende gionsi toira chinsa chinyinge. Ango gwachire? Ango gwachire? Ango gwachire? Ekere emaye kobaa batere, riorang'i batere, mokorogono batere, mogende moragere, mogende ase amatanga aria. Tekoba buya gaki? Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga, tiga mbakwane chikwaya chionsi chire ng'a happy sabbath, happy day, korera ngoiga nkwane ngoiga nkwane iga, mbuya mono sana. Mbuya mono sokoro yane Ken, efunction ere aa, sokoro yane Ken nantebeti, igo ekero naboka, nabwate eprogram yamaete ng'a rero natakire gotoka egetii kia Nyamiobo. Lakini sokoro egento nebete, natendire SDA nyandangereti last week tinagenda, na rero Maambia omorisia ntabo, ong'akera ontebia mochokoro, nagotebetie oche okwane ekanisa okwangete, nkamotebia ase ki? Namotebia ng'a buna ongocha, bono buna naboka, nateba tiga aminyoke ase eng'encho yane ekanisa, nkore ng'icha. Igo nagosire gose gaki? Mwang'abeire ase okonyorwa? Ase baria batamaeti amareta ngokwa David Bongo, oyo bw'Okindi gose Okaore, iga ninka. Nyamiobera ninde onye koreta imbamanyete, na abande atari ne chikwaya echi chichia gochia echi, bakesana mbare batamanya. Bono ritang'ani kabisa ntete kobakera abakristo mbuya mono, ekiagera mogendererete kwebeka na gokora egasi ya Nyasaye. Bono tinteti kogenda amagana amange ase eng'encho kare machete nabanyore naende enchara yabarire. Bono inche egasi yane ne epigipigi. Mwaba mwana korora mbegete esuti, mwana korora mbegete esuti, rero omorochi nimbegete esuti, mbuya nkororekana moroche? Igo omanyete nachake koborokia ng'aki omogambi agacha koba ekero nabere ekerogo, gose bono baminto? Igo omoroche esmart inde gaki, nonya na ekieni gioka tekogera oche kong'akera ekura gaki? Eeh bono, sokoro yane Kenya antebeti ng'a kwanarire kobeka ereflector, jumamosi obeke esuti. Igo mbobe antebeti, Aba timbwati suti, nachandekire korigia esuti gaki. Nachandekire gati gaki, nkoe nambogori nonya na eteni kogicha mbeke esuti. Ebi esuti embuya ere? Mbuya ere? Okay, bono inche nkorigia ekerogo kia obo MCA, igo ntete gotebia baria batama batana konyigwa gose bono, ekiagera abande mbarabanyigure amatuko amange, lakini inche nkorigia ekerogo kia obo MCA bwa Bochitendere ward. Chiprogram buna echi, onye tinarenge omo MCA, okanga bono, kago namoroche ng'a dalili ya obogambi nekorete ki? Nero. Naki ngonya kobasabera ng'a abanto baminto inwe nsabere, omwana oyo omuya pi gaki abwate enkoro engiya, na ebinto binkeete gaki ere buya gose ere bobe. Korwa amo ogocha kong'a egento eke, kango bono timonya gochandeka, ase okorwa kango tonya gochandeka. Aye kango na esimi yoka kwang'akerete ong'e ebudget, Ontebie buna ogocha, oche na gento gete, na gento gete, na gento gete. Ere buya gose ere bobe? Lakini rende nimaete ng'aki amatuko namake atigarete, gose bono? 2027 ase nekona, erinde mong'akere egento eke nsoo, tosire chikwaya, egento ekenene ense eye natorigie ebi. Ng'ai torigerereti? Ng'ai torigerereti? Ebi etokona koyanda, erinde torore ng'aki togochia gokora igoro, gose bono? Ekiagera nkorora onde ng'a igoro namateruka akaro, oboke, mabere, ng'o oragotete kogenda igoro? Igo igoro nobuya bwoka bokorete ki? Boroo. Lakini ere tokoreyanda korwa aa tomana kogenda araria igoro. Ng'aki tokoyanda? Tokore egasi y'Omonene igoro aa kabisa, chigutwa tochikoegwa araria. Bono ntagete goteba ng'a abasani bao mbare kwa invited. Natema koba reach out, bantebia nabo barakwane naye. Lakini nateba ng'aki kera omonto okwamo invited in an individual capacity gose bono? Nateba inche tiga nache buna gwakorete ki? Kwang'invited. Naende ntagete kobeka egento eke buya iga. In fact neba nkoria ekerogo eke kiane kia obo MCA, abanto mbare nachire konyora babwate enkoro engiya, buna sokoro yane Okeni. Omanyete ekero nachagete koria ekerogo, nkora abanto mbare bakorapima, ekero nkogenda gosupport gosaba omonto esupport, omonto nare okorakorigereria ng'aki gwacha, gose bono? Kobori ng'aki, ng'ai gwapaki egari yago bono buna gwacha korwa abwo. Iga azakorora ng'aki omonto oyo narekorete ki? Nabwate chibesa. Lakini Ken oyo, ekero namorangeretie, is few of the people ba believed in me, bagansupport. So is my adviser, okona gonsupport kona kong'advise ekerogo ekio obo MCA buna kogenda iga, buna nkonya kogenda iga. Lakini nimomonsabirani, gose bono, ee saitani aetera are, anya kombwata anya kong'orokereria iga, ko tokoira egento eke, gaki ninche tindochi igo. Bono sokoro yane Ken, nabo ntogokorera ntebe ng'a Inche igo nacha on behalf ya sokoro yane Ken buna ang'inviteti. Bono sokoro natemire, namonyoka monyokire, momanyete ne ebibi nkorundi nki mwasekera? Gaki natemire, namonyokire, bono nateba ng'aki uu amatanga gaki mori korora nkoenda kera amatanga? Lakini nateba gaki ase eng'encho eye nenyomba ya Nyasaye, na eye nemeremo ya Nyasaye, Neng'atire goika igoro ekiagera niantebete Sunday eria. In fact neng'atire bobe. Konya nkogora nyanya chia bibiti, bono naketi nkogora echia 20 20 20 20. Erinde nsebwe egento nche nkore ki? Ndete aa. Neng'atire naesugumire, naretire elifu eyemo ng'aki mogontebia gaki? Gaki tintebeti gaki? Gaki omwana bodaboda goika elifu necheche gaki? Gaki otigire pi naroche buna amafuta amentete gaki? Eh! Mbareke bagosabera ebisio bia Nyasae. Kombwate simore egento eke gaki? Gaki motari kong'aina gaki? Ee, kombwate simore kabisa? Mbuya mono sana, tiga nkorere abwo mbasabere omorembe o Nyasae kamogendererete. Nyasae abae ebisio abarorekaneri komokoirana baria mwarwa isiko ya igaa, abarorekaneri moirane buya mokoenda monyore chifamiri chiaino chire buya, naende mbasabere Nyasae abarende mpaka 2027. Bigocha namarwaire na kera egento gieterare. Birecha bionsi bikore ki? Bieterare. Bitoke mobwate afya engiya, erinde nario ocha kogenda aria onyore kobwata chinguru, ogoika aria eballot, origererie iga orore ase omwana bokare ore, omobekere ng'a pa, Nyasae agosesenie. Mbuya mono sana. Oyo nomochokoro one, Osiro oria. Nomochokoro one, naende mokora more nonya na ebiombo biaye naye togotumia amatanga, ebiombo bia PA system, lakini natagete komochanda. Echirani yaito Josephine enyomba eye, iga igo togotera oto otosinikishe na shilingi mia moja. Bono riria orang'inchwe, mong'e chibesa, naende cousin omanyete. Aya, tinkwana bo. Mbuya mono, Nyasae agosesenie. Ntokwane amange iga aria. Riorang'i, echiao nochira? Ima. Riorang'i batoire 3000 bono inchuo bono riorang'i gocha mosindikishe motere. Sarah naye omotang'ani gosindikisha omogaka eh. Aka balance nkare gatigara Aya riorang'i. Rituko ri'Omonene gaki ngocha rire, togende ase ito, ase Ah, aba na abasani baito mokorogo inwa ntomaete ntobwate edeni yaino mwatorangereti lakini egatoka ngaki mwatorangereti nembe ntobwate edeni yaino will make sure twachire kobatarera eh naende abanto banyamiobo bakonya koria engoko na amagena basi batorendere shilingi chiri bwinye akimoko batebi naende basindikishire ogotera. Egento eke kerachike muri orochara. Ng'aki mogotebia abaminto ba mokorogoinwa? Nyasae abasesenie, buna nabatebie ntobwate edeni. Jerusalem, gaika ngotirimboka tore ochi Jeriko. Gaki ase eng'encho mang'ere nimaete mbabwate omoshiriki nare osirete iga aria okorokwa Nuhu, omogaka oyomo. Gaki mbagocha iga, chaki inchuo ngogocha mang'ere ki bagocha bagorwa oo, Getare nkorwa bare, ekiagera nabarabwo mbabwa mang'e chaki chaki inchuo, oyo nere okoraa omosoni oito bwe chiuniform chia ekwaya yaito, nere nabate ng'a tagototiga, eh. Nabakwanirie mbuya more mwensi, ase amarieta nkorokwa Jacqueline, inche nkorutendera SDA, naende na omwana kwaye, inche nkorasonera nyamiobo chie chianga chie uniform. Narora ng'a mbabwate omochango, narora ntare gocha, gaki mbapromotie nabarobwo kende ekesauri mbagonsoni chianga. Ere buya gose ere bobe? Narure mia tano amo na omogaka one na nampongesa nere 200 okorokwa Mogesa. Chionsi chiabeire 700. Naki mogoteba? Nimbwate oyominto Felima aria onkoba, nabo agonsindigisa kende nere. Felima inchuo ngogocha osindikise oyominto bwango bwango. Felima ng'ai aroche? Felima naye ogochia goikaransa magega aria iga onchera eria. Aya, mang'ere aba nabwo mama na tata y'ekanisa ya Nyamiobo. Igo mang'ere ekero totabarochi ntori koigwa buya. Abana ba Nyasaye, mama oito otoinyorere rituko ria rero, batotomeire chiringi chilifu ikomi. Naki mokobatebia? Naende ng'amanya mbarakore, naende ng'a ngosindikisha bare, nabo bantebirie. 10,000 korwa mang'ere. Mama, mama, eh, ere otosindikishire, mbuya mono, Nyasaye abaseseni, aunty Nyasaye agoseseni, mbuya mono, mbuya mono, Nyasaye abaseseni, kiria eke mwatoire Nyasaye ageseseni. Twambire kora ng'a motwanchete sana, mogotiga abana baino basire. Ase eng'encho ya amatanga gaki, tiga twa aunty gaki aunty aunty Mary otago yaani kwagotire gwaisire goikera mama, otago Asante. Naende omwana bwa omong'ina oyo natotomera shilingi elfu moja Philip, mbuya mono mang'ere Nyasaye abaseseni. You are a great people and we recognize you. Jeshi la Washami limewazunguka pande zote, nabii wa Mungu Elisha. Ndipo mtumishi wake Gehazi akatazama, akaona farasi na magari na jeshi kubwa, akakimbia mbio kumwambia Elisha, e Bwana, tufanyeje? Tumezingira jeshi la Washami limewazunguka pande zote, nabii wa Mungu Elisha. Ndipo mtumishi wake Gehazi akatazama, akaona farasi na magari na jeshi kubwa, akakimbia mbio kumwambia Elisha, e Bwana, tufanyeje? Tumezingira walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu hatuhofu, yeye atupigania, atuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi, jeshi la Bwana latuzingira. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu hatuhofu, yeye atupigania, atuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi, jeshi la Bwana latuzingira. wote wanaomtegemea Mungu wetu hakika watasimama, hawataogopa jambo lolote duniani, wala hila zake yule adui Ibilisi anayezunguka zunguka hapa na pale akitafuta futa wa kuangamiza wale wote wanaomtegemea Mungu wetu hakika watasimama, hawataogopa jambo lolote duniani, wala hila zake yule adui Ibilisi anayezunguka zunguka hapa na pale akitafuta futa wa kuangamiza. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu hatuhofu, yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi, jeshi la Bwana la tuzingira. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu hatuhofu, yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi, jeshi la Bwana la tuzingira. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu hatuhofu, yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi, jeshi la Bwana la tuzingira. Walio pande yetu ni wengi kuliko wale walio nao. Usiogope Gehazi, Mungu akiwa upande wetu hatuhofu, yeye atupigania tuwashindi. Tusimame imara, farasi na magari na jeshi, jeshi la Bwana la tuzingira. Mang'ere ntoko bebekere mwachete Makueni, you did a great job. Mwakorete egasi engiya, we are receiving reports mwakoreto e district yetu ya Mang'ere ine ere mother church yaito chikwaya tore inye Great Hope ya bose bori Mang'ere na Nyamiobo naende nabo Nyasaye atoseseneti igo chikwaya chierwete ase ogoteba tigari Mang'ere abagaka batang'anete igoro ake bakanyete abang'ina aba bachiete na ericha bono rende Jerusalem kimokonya gocha omosani oito nare okoroku Olympic Olympic nere ase mokasirete ngocha are nga nkoboria are obo egasi ya obo MP bwabo bo- bomachoge chache nang'akere esimi chinsa chia mambi ontebi gaki Mr. Odara tingoika lakini I've registered your request igo any minute kara atotomere eh nabo togokora bo ekanisa ya omosasa omosasa ngocha barenge lakini babwate program yabo batutumire 3000 nyasaye abaseseni ekanisa ya Great Hope here one of our ebranch ya Sabbath school yaito batutumira ng'ori otomo Great Hope haya ono nokorutu toekeri watu naende ototebiete Great Hope Great Hope yatutumire 2500 ne Sabbath school ya Mang'ere nyasaye abaseseni ekwa ya Jerusalem gogotirimboka gochia Jericho maate batutumire 4600 ng'aki mokobatebi omwana oria oito omwana bwogega ntokweba request eri gwachete mpaka ekanisa ogacha ogatega aki ntobaganeti aria ekanisa ng'aki togoteba ntobwate edeni ya mokorogo inwa na Great Hope nkorora tore gose ntotware edeni ya mogere nyabisiongororo obe erieta Happy Sabbath. Ntogokorera na iga gaki. Mbuya more? Eh, ase amarieta ngoroku Brandon Nyamosi, ninche batoma korwa Great Hope, bantebia mbaretere omochango. Naki mogoteba? Ee, nkobagenirie Esabato engiya, naende tiga Nyasae anyare kobaraa, naende Nyasae atworokerie, ekiagera bionsi nebiaye, naende gotokorwa tokomoiraneria gose naki? Tiga mosesenigwe asanti. Asante, bairanere amaiga. Bono Jerusalem your floor, lakini mwasindikisheti korende Nyasae abasese. Mwanyabanto oiboire nomokungu amatuko aye nigaramake naende aichire nemechando ekegerese gatomenyete naye bibe nikibono aye gwechandera nobogima boiga bokoeta omonene namanyete kera okoganya yobote omonene namanyete kera okoganya yobote mwanyabanto oiboire nomokungu amatuko aye nigaramake naende aichire nemechando ekegerese gatomenyete naye bibe nikibono aye gwechandera nobogima boiga bokoeta omonene namanyete kera okoganya yobote omonene namanyete kera okoganya yobote korabe ime emechando emenene eyokorora ng'atokonyara omonene orire chiira ere nakobuere ere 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 nakobuere ere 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 nakobuere korabe ime emechando emenene eyokorora ng'atokonyara omonene orire chiira ere nakobuere ere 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 nakobuere ere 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 nakobuere. Asekerari ng'ana rikoba temagoaka ing'ambuya ekiagera onsi Nyasaye owachera buna abebo kenda tikeri kegokorekana isereba eratamanyeti nabwatenene chinchera chekereke mobuna kegokorekana nabwatenene chinchera chekereke mobuna kegokorekana asekerari ng'ana rikoba temagoaka ing'ambuya ekiagera onsi Nyasaye owanchera buna abebo kenda tikeri kegokorekana isereba eratamanyeti nabwatenene chinchera chekereke mobuna kegokorekana nabwatenene chinchera chekereke mobuna kegokorekana korabe ime emechando emenene eyokorora ng'atokonyara omonene orire chiira ere nakobuere ere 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 nakobuere ere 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 nakobuere korabe ime emechando emenene eyokorora ng'atokonyara omonene orire chiira ere nakobuere ere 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 nakobuere ere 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 nakobuere korabe ime emechando emenene eyokorora ng'atokonyara. chiira ere nakobuere ere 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 nakobuere ere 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 nakobuere korabe ime emechano emenene eyo korora ngatokonyara omonene orire chiira ere nakobuere ere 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 nakobuere ere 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 nakobuere. Ere nakoreki buya mono our friends from Jerusalem mokoragera kamoranche enchuga ekiara ntobwate program mpaka saa moja getare na bari barageire mbase gotirimboka apart from Riorangi na bari bande. Tiga mbakwanie ekanisa ng'a naende bwairire buya iga kagete getare twatwara chiri presenter chiacha twabagana mara gatato twarora ng'a nere buya toike iga iga erinde torete egetoro giaito ekero nkonya gokwana mochete iga igo ogotera okobekire ororo erinde twaireri chingaki getare babaire chinchogu isato. Chinchogu chinchogu chiri bwisato mbuya mono Nyasaye abaseseni getare na abasani baito ekere nachete omwang'ete nafasi naye nakwang'ete nkagenda ngakwana naende nkabasaba ng'a mobaise komisi gocha eh eh bono. Yesu, Yesu yuko mlangoni anabisha, mfungulie aingie ndani yako. Ukimkubali aingie, utakuwa huru. Yesu, Yesu yuko mlangoni anabisha, mfungulie aingie ndani yako. Ukimkubali aingie, utakuwa huru. Ujio wake ukaribu, anakuja, anakuja. Mlangoni amesimama, atakaye mkubali atakuwa huru, atasamehewa makosa yake na dhambi zake zitaondolewa, na kunyakuliwa juu na kukaa na Mwokozi makao ya milele. Ujio wake ukaribu, anakuja, anakuja. Mlangoni amesimama, atakaye mkubali atakuwa huru, atasamehewa makosa yake na dhambi zake zitaondolewa, na kunyakuliwa juu na kukaa na Mwokozi makao ya milele. Sauti ya Yesu yanong'oneza kwa upole, njooni nyote mliolemewa na mizigo, hata kama dhambi zako ni nyekundu, ataziosha zing'ae kama theluji. Sauti ya Yesu yanong'oneza kwa upole, njooni nyote mliolemewa na mizigo, hata kama dhambi zako ni nyekundu, ataziosha zing'ae kama theluji. Ujio wake ukaribu, anakuja, anakuja. Mlangoni amesimama, atakaye mkubali atakuwa huru, atasamehewa makosa yake na dhambi zake zitaondolewa, na kunyakuliwa juu na kukaa na Mwokozi makao ya milele. Ujio wake ukaribu, Ukaribu, anakuja, anakuja. Mlangoni amesimama, atakaye mkubali atakuwa huru, atasamehewa makosa yake na dhambi zake zitaondolewa, na kunyakuliwa juu na kukaa na Mwokozi makao ya milele. Ujio wake ukaribu, anakuja, anakuja. Mlangoni amesimama, atakaye mkubali atakuwa huru, atasamehewa makosa yake na dhambi zake zitaondolewa, na kunyakuliwa juu na kukaa na Mwokozi makao ya milele. Ujio wake ukaribu, anakuja, anakuja. Mlangoni amesimama, atakaye mkubali atakuwa huru, atasamehewa makosa yake na dhambi zake zitaondolewa, na kunyakuliwa juu na kukaa na Mwokozi makao ya milele. Amen, amen, amen getare nyasaye abaseseni namaete program imwe abwate elda onyo nantebeti ase eng'encho ntagete nyabusiongoro batera amatera abere straight naende mokokoragera nari moche motere ane straight lakini ntobwate enkwana nainwe eh. Ntobwate enkwana nainwe gaki omwana oyo one Tom nchungo gocha oru esadaka yakiara nomusani one namotebeti naende banteti ankogoika ndete kende mbwate inwe nainwe mogotokorera iga naintwe totere tokwane. Mbuya mono mwalimu ase okong'a ribaga, nainche nabo ning'anche togotera sana. Matiga mong'anchera inche ntere? Mbuya mono. Mkizipenda sheria zangu, nitawaombea kwa Baba yangu, hata mtuma Roho wa kweli, atakayewatuliza mioyo. Mkizipenda sheria zangu, nitawaombea kwa Baba yangu, hata mtuma Roho wa kweli, atakayewatuliza mioyo. Nyumbani mwa Baba kuna mengi, kwa kweli atawapa makao. Nyumbani mwa Baba kuna mengi, kwa kweli atawapa sheria zangu, nitawaombea kwa Baba yangu, atamtuma Roho wa kweli, atakayewatuliza mioyo. Nafasi ipo leo kupokea wokovu, labda kesho utafika. Nafasi ipo leo kupokea wokovu, labda kesho utafika. Mkizipenda sheria zangu, nitawaombea kwa Baba yangu atamtuma Roho wa kweli, atakayewatuliza mioyo. Mkizipenda sheria zangu, nitawaombea kwa Baba yangu, atamtuma Roho wa kweli, atakayewatuliza mioyo. Mkizipenda sheria zangu, nitawaombea kwa Baba yangu, atamtuma Roho wa kweli, atakayewatuliza mioyo. Mkizipenda sheria zangu, nitawaombea kwa Baba yangu, atamtuma Roho wa kweli, atakayewatuliza mioyo. Kiamurire gechara Nyabisiongo our great friends naibono director ari mung'ina ori director ng'aya nere twokwanete nere igoro mpaka nkambori ng'a muntige bori agate ainto ogotiga ekeene batorentere 5000 Nyasaye abaseseni sana aba batagete babuye omwarimu oino ochire ochire Ah, bali bako Thank Mimi ninasema nina macho lakini sioni yalo mema. Mimi ninasema ninayo masikio lakini sisikii neno lako. Bwana unioshe macho yangu nipate kuona yalo mema. Bwana uniguse masikio nipate sikia neno lako. Bwana unioshe macho yangu nipate kuona yalo mema. Bwana uniguse masikio nipate sikia neno lako. Mimi ninapanga kazi ya kesho, lakini sijui imepangwa. Mungu asijua siku zangu za kuishi hapa duniani. Mimi ninapanga kazi ya kesho, lakini sijui imepangwa. Mungu azijua siku zangu za kuishi hapa duniani. Tumurudieni ndugu Mungu wetu, maisha yetu yana mwisho, maisha ya milele ni kwa Yesu. Hakuna kifo hata milele. Tumurudieni ndugu Mungu wetu, maisha yetu yana mwisho, maisha ya milele ni kwa Yesu. Hakuna kifo hata milele. Sawa seseni uja town uja township ng'ai baminto uja township ng'ai ere uja township mbali yang'e bono Igo, saa tisa. Basi Gucha township eh, gaki mokore bwango abana bari besukuru kamuranje mokore bwango mutagocha gaki mokore mwebange. Saa tisa igoro. Mambi saa tisa kamuranje tincha naende nyore bantombayo eh? Moigwete gaki saa tisa igoro igoro nokonyora nche nakonyora. Haya, haya, haya. Gen Z, James Praise, Baro. James Praise. Basi Jerusalem ngagete baisire koragera bakorire nyamiobo bono inchwo ogotera Jerusalem bagocha batera ogotera okomo bagende nyamiobo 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 nyamiobo. dunia, yeye mwenye uzima, Yesu Bwana. Ndiye Bwana wa mbinguni, na yeye ndiye Mwokozi. Aliacha enzi yake, akaja kwa ajili yetu. Ni yeye Mwana wa Mungu, utukufu juu mbinguni. Akija mwenyewe tena, Itafurahi dunia. Lisifuni jina lake. Tengezeni taa zenu. Akija mwenyewe tena, Itafurahi dunia. Lisifuni jina lake. Tengezeni taa zenu. Bwana Yesu ndiye Mwokozi, Tutafurahi akija. Bwana Yesu ndiye Mwokozi, Tutafurahi akija. Sifa zake zivume kote kote dunia, yeye mwenye uzima, Yesu Bwana. Ndiye Bwana wa mbinguni, na yeye ndiye Mwokozi. Aliacha enzi yake, akaja kwa ajili yetu. Ni yeye Mwana wa Mungu, utukufu juu mbinguni. Ena, ena, usifanye dhambi tena. Mwanamke aliyefumaniwa akapelekwa kwa Yesu ili awape amri wapate kumpiga mawe. Ena, ena, usifanye dhambi tena. Mwanamke aliyefumaniwa akapelekwa kwa Yesu ili awape amri wapate kumpiga mawe. Upendo wake kwetu wenye dhambi hauna kifani. Tunapoonekana hatusitahili, unaturehemu. Upendo wake kwetu wenye dhambi hauna kifani. Tunapoonekana hatusitahili, unaturehemu. Ole kwao wale wanaochunguza na kujadili makosa ya wengine, yao hawaoni. Heri tukumbuke Mungu hukumu ni Yesu. Ole kwao wale wanaochunguza na kujadili makosa ya wengine, yao hawaoni. Heri tukumbuke muhukumu ni Yesu. Walimleta kwa Yesu wapate njia kumshitaki. Katika Torati Musa kaamuru wapigwe mawe. Je, wewe mwalimu wangu wasemaje? Kainama kwa kidole chake kaandika chini, wakashitakiwa wote na dhamira zao, wakaondoka na kuenda zao. Walimleta kwa Yesu wapate njia kumshitaki. Katika Torati Musa kaamuru wapigwe mawe. Je, wewe mwalimu wangu wasemaje? Kainama kwa kidole chake kaandika chini, wakashitakiwa wote na dhamira zao, wakaondoka na kuenda zao. Upendo wake kwetu wenye dhambi hauna kifani, tunaponekana hatusitahili, unaturehemu. Upendo wake kwetu wenye dhambi hauna kifani, tunaponekana hatusitahili, unaturehemu. Upendo wake kwetu wenye dhambi hauna kifani, tunaponekana hatusitahili, unaturehemu. Upendo wake kwetu wenye dhambi hauna kifani, tunaponekana hatusitahili, unaturehemu. Nimekimbilia kwako Bwana, nisiyestahili. Dhambi zangu zimenilemea, ninakuhitaji, unibadilishe. Ni mnyonge maskini, nihurumie. Nimekimbilia kwako Bwana, nisiyestahili. Dhambi zangu zimenilemea, ninakuhitaji, unibadilishe. Ni mnyonge maskini, nihurumie. Unikumbatie mawani mwako, peke yangu siwezi, safari hii ni ngumu, nimechafuka, nisamehe Bwana, nishike mkono na kulilia, unikumbatie. Hutaniacha. Najua kwamba siko peke yangu ninapokumbwa na changamoto za maisha. Hata nikipita kati ya bonde la mauti sitaogopa. Tumaini langu naliweka kwako. Asante Mungu kwa kunihakikishia kwamba hutaniacha. Najua kwamba siko peke yangu ninapokumbwa na changamoto za maisha. Hata nikipita kati ya bonde la mauti sitaogopa. Tumaini langu naliweka kwako. Unikumbatie mawani mwako, peke yangu siwezi. Safari hii ni ngumu, nimechafuka. Nisamehe Bwana, nishike mkono na kulilia. Unikumbatie mawani mwako, peke yangu siwezi. Safari hii ni ngumu, nimechafuka. Nisamehe Bwana, nishike mkono na kulilia. Unikumbatie mawani mwako, peke yangu siwezi. Safari hii ni ngumu, nimechafuka. Nisamehe Bwana, nishike mkono na kulilia. Mwana mpotevu aliwaza moyoni mwake, nahitaji kuwa huru. Maisha ya hapa nyumbani yamenichosha, lazima mimi nitoke. Alimwendea babaye mzazi, akamuomba sehemu ya mali yake, ndipo akafunga safari kwenda nchi za mbali. Mwana mpotevu aliwaza moyoni mwake, nahitaji kuwa huru. Maisha ya hapa nyumbani yamenichosha, lazima mimi nitoke. Alimwendea babaye mzazi, akamuomba sehemu ya mali yake, ndipo akafunga safari kwenda nchi za mbali. Alipofika kule nchi za mbali, huyu mwana alibonda mali, kabonda mali na marafiki zake, pesa zote zikaisha. Mateso makali aloyapitia yeye, katamani kula chakula cha nguru kilichokuwa mateso makali, mateso makali aloyapitia yeye, katamani kula chakula cha nguru kilichokuwa mabaki. Alipofika kule nchi za mbali, huyu mwana alibonda mali, kabonda mali na marafiki zake, pesa zote zikaisha. Mateso, mateso makali aloyapitia yeye, katamani kula chakula cha nguru kilichokuwa mateso makali, mateso makali aloyapitia yeye, katamani kula chakula cha nguru kilichokuwa mabaki. Mbona, mbona nisumbuke hivi na nyumbani kwetu pale kuna chakula kingi? Nitarudi nyumbani kwa baba nimuombe msamaha. Alipofika babaye kamkaribisha, kakimbia kamkumbatia, karibu nyumbani mwanangu, rudi nyumbani wewe mpotevu. Sauti ya Yesu inakuita, usichelewe na ya dunia, rudi nyumbani, anakuita. Rudi nyumbani, wewe mpotevu, sauti ya Yesu inakuita, usichelewe na ya dunia, rudi nyumbani, anakuita. Mbona nisumbuke hivi na nyumbani kwetu pale kuna chakula kingi? Nitarudi nyumbani kwa baba nimuombe msamaha. Alipofika babaye kamkaribisha, kakimbia kamkumbatia, karibu nyumbani mwanangu. Mbona nisumbuke hivi na nyumbani kwetu pale kuna chakula kingi? Nitarudi nyumbani kwa baba nimuombe msamaha. Alipofika babaye kamkaribisha, kakimbia kamkumbatia, karibu nyumbani mwanangu. Yesu nigagokorangera yomonya bibe nicyo sareri tukorya rero, haijalishi umetenda dhambi na maovu ya kutisha, noreneribaga lyopangame bibe byao. Kuna wakati mwingine fanya uamuzi nicho Mbona nisumbuke hivi na nyumbani kwetu pale kuna chakula kingi? Nitarudi nyumbani kwa baba nimuombe msamaha. Alipofika babaye kamkaribisha, kakimbia kamkumbatia, karibu nyumbani mwanangu. Yesu nigagokorangera yomonya bibe nicyo sareri tukorya rero, haijalishi umetenda dhambi na maovu ya kutisha, noreneribaga lyokwangame bibe byao. Kuna wakati mwingine fanya uamuzi nicho Yesu nigagokorangera yomonya bibe nicyo sareri tukorya rero, haijalishi umetenda dhambi na maovu ya kutisha, noreneribaga lyokwangame bibe byao. Kuna wakati mwingine fanya uamuzi nicho. Mili yetu hekalu la Bwana Mungu wetu, tuitunze na tuilinde. Chakula na vinywaji viwe kwa utukufu wa Bwana Mungu wetu. Afya, afya bora jukumu letu, tuwe wachangamfu kwa kazi yake. Mili yetu hekalu la Bwana Mungu wetu, tuitunze na tuilinde. Chakula na vinywaji viwe kwa utukufu wa Bwana Mungu wetu. Afya, afya bora jukumu letu, tuwe wachangamfu kwa kazi yake. Ulapo na unywapo, zingatia sheria za afya, uwe heri. Fanya mazoezi kila siku, unywe maji, viungo vyako viwe sawa. Pata usingizi wa kutosha, hewa safi, imarisha afya yako. Epuka msongo wa mawazo, miale ya jua ya asubuhi huboresha kinga ya mwili. Tumepewa jukumu kulitunza hekalu la Mungu. Ulapo na unywapo, zingatia sheria za afya, uwe heri. Fanya mazoezi kila siku, unywe maji, viungo vyako viwe sawa. Pata usingizi wa kutosha, hewa safi, imarisha afya yako. Epuka msongo wa mawazo, miale ya jua ya asubuhi huboresha kinga ya mwili. Tumepewa jukumu kulitunza hekalu la Mungu. Tabibu mkuu ni Yesu anayetujali siku zote. Umwamini yeye ataimarisha afya yako, anayekufahamu toka juu tusini hadi chini nayoni mwako wewe. Tumwalike huyu Yesu awe ndani yetu, tuwe na afya bora. Tumwalike huyu Yesu awe ndani yetu, tuwe na afya bora. Ulapo na unywapo, zingatia sheria za afya, uwe heri. Fanya mazoezi kila siku, unywe maji, viungo vyako viwe sawa. Pata usingizi wa kutosha, hewa safi, imarisha afya yako. Epuka msongo wa mawazo, miale ya jua ya asubuhi huboresha kinga ya mwili. Tumepewa jukumu kulitunza hekalu la Mungu. Ulapo na unywapo, zingatia sheria za afya, uwe heri. Fanya mazoezi kila siku, unywe maji, viungo vyako viwe sawa. Pata usingizi wa kutosha, hewa safi, imarisha afya yako. Epuka msongo wa mawazo, miale ya jua ya asubuhi huboresha kinga ya mwili. Tumepewa jukumu kulitunza hekalu la Mungu. Ulapo na unywapo, zingatia sheria za afya, uwe heri. Fanya mazoezi kila siku, unywe maji, viungo vyako viwe sawa. Pata usingizi wa kutosha, hewa safi, imarisha afya yako. Epuka msongo wa mawazo, miale ya jua ya asubuhi huboresha kinga ya mwili. Tumepewa jukumu kulitunza hekalu la Mungu. Ulapo na unywapo, zingatia sheria za afya, uwe heri. Fanya mazoezi kila siku, unywe maji, viungo vyako viwe sawa. Pata usingizi wa kutosha, hewa safi, imarisha afya yako. Epuka msongo wa mawazo, miale ya jua ya asubuhi huboresha kinga ya mwili. Tumepewa jukumu kulitunza hekalu la Mungu. Ipe habari ya Yesu juu ya msalaba, alivyowamba kusudi sote tuwe huru. Ni kwa ajili ya dhambi alisulubishwa, mwanadamu apate okolewa. Pendo lake kweli ni pendo lisilokuwa hata na kipimo. Pendo lake kweli ni pendo lisilokuwa hata na kipimo. Ipe habari ya Yesu juu ya msalaba, alivyowamba kusudi sote tuwe huru. Ni kwa ajili ya dhambi alisulubishwa, mwanadamu apate okolewa. Pendo lake kweli ni pendo lisilokuwa hata na kipimo. Pendo lake kweli ni pendo lisilokuwa hata na kipimo. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la ajabu, likatukomboa sisi wadhambi. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la ajabu, likatukomboa sisi wadhambi. Ingawa mimi sifai machoni pako, sababu dhambi zangu kweli zanilemea. Najua nguvu zako zatosha kusafisha dhambi zangu ili niwe huru. Nyosha mkono wako ili nipate uzima ule wa milele. Nyosha mkono wako ili nipate uzima ule wa milele. Ingawa mimi sifai machoni pako, sababu dhambi zangu kweli zanilemea. Najua nguvu zako zatosha kusafisha dhambi zangu ili niwe huru. Nyosha mkono wako ili nipate uzima ule wa milele. Nyosha mkono wako ili nipate uzima ule wa milele. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la ajabu, likatukomboa sisi wadhambi. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la ajabu, likatukomboa sisi wadhambi. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la ajabu, likatukomboa sisi wadhambi. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la ajabu, likatukomboa sisi wadhambi. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la ajabu, likatukomboa sisi wadhambi. Ainuliwe Bwana, Bwana apewe sifa Mungu, pendo lake ni la Mwathani. Ah, ah. Orasambe tata ebinto bono twaikire omoerio bwa ibada ya rituko ria rero naye naye ngosaba baria bare kando aria mosuke gocha tosabe egere tochake koenia ebinto. Mwarenge gosuka gocha iga tosabe? Sukango gocha ere oche otosabere. Baria mogokwananera igoro aria ntobaroche, ko togosaba iga igo twakorire, abanto baito abanyamiobo komoranche, inwe abageni baria ba batigaire kobagosoka, twensi to make sure ng'a ebinto ebi bionsi pi biarure oo, ntwasaba ebinde, ebinde na ebiaito, to make sure gaki totirumboka bosa. Oimokie ekemo ekemo, na biria binde twasaba toereranie tobie tobienane, binto ebi na ebi chieme echi nachio chituna togoikia, nachio chigende egari igoro na chimaiki echi, chitirimboke. Oyio noro ogosaba kwane kwarenge. Mono mono biria bigotirimboka gochia maate ekanisa, totirimboka bosa otirimboke na ekerogo. Ntarasaba, ndabairanerie abanyamiobo mbuya mono. Abageni baito bacha gotosangesi bonsi pi. Ninawashukuru sana ase oboremereri bwaino mwabeire amo naintwe, mwatobwatesirie ase egesangio eke kia rero, naende twakorire buya. Igo ng'ese mokogenda mwensi, korwa abana, korwa abanto abanene ba nyamiobo, korwa abageni baito bacha, barue chinsemo ao mwensi pi abachiire, bonsi Nyasae tiga anga abakonye, naende toumerane ekero Nyasae agwancha. Tuamini na tuombe kwa kumalisa vile imesemekana. Tata Nyasae oito oyore igoro mono, aye Nyasae naende naye oibwe ogokumia. Rigereria ngo rituko eri iga riarenge ria rero, twaganyereire ase amatuko Nyasae oito ng'a ntogwe ntotware abageni. Tumeshukuru kwa sababu tumeona mkono wako kweli Mungu wetu. Angalia wageni wetu ambao waliotoka sehemu aina mbalimbali, nabaenyechi Nyasae, bono ngotigana tora kemobere Nyasae. Ogende na kera oyomo abatang'ana kogenda Nyasae obaike buya. Naboigo abamonorete kogenda Nyasae obarende naende baike buya. Naende twatebire mbuya mono, naende Nyasae oito mbuya mono ase engencho y'okoboko oko kwao tigotorema okwegena oko Nyasae, naende ototenenie goika kare na kare tari rero rioka, Lakini ototenenie ase okwegena kera oyomo Nyasae omokune, togenderere gotaara amo nobwanchani obo Nyasae. Obonene bwao tiga bororekane ase kera ekemo, na erieta riao ribakwe kare na kare, inse y'erieta ria Yeso Kristo ore Omotooria oito. Amen.